jauh dening pangila-ila. Waduh, kedeging sosot upadrawa ri kuasanira Paduka Betari. Oh, inggih. Oh, Ratu Ida Dané sinareng sami. Lugrayang titiang saking Sekaa Topéng Inovatif STI Bali. Ring galah sakadi mangkin, jagi pacang ngaturang nilén-nilén maga pamelilan kayu. Gumanti anggén titiang nyugjugin ring sakawin petang pésta kesenian Bali sakadi mangkin. Sané matema Segara Kertih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Inggihan carita sané praya katur ring wenginé mangkin, boya wénten sios. Mamurda Ulam Agung. Ulam Agung. Déwa Ratu Agung. Méh ramé déh. Héi. Jeg meres meliah penontoné, kéwala lacur pragina munyiné telah niki. Aduh. Banget titiang nglungsur geng rena pangampura. Majeng ring dané para penonton, menawi taler wénten para pengamat sané anggehang titiang panglingsir, sané anggehang titiang senior. Sangkaning momo manah titiangé, sangkaning lobo taler. Kénkén ja carané, pangidangan titiang tampil ring tanjakan dina sakadi mangkin puniki, yadiastun munyin tiang ampun sekarang niki. Yén satuang tiang sebet, nak pras sebet niki. Uling telun berjalan niki kénkén cara penyak pabalik munyin tiangé. Ampura nggih, kamiang pragina curhat inggih niki. Punapiang men kadi sapuniki kawéntenan. Kemawon. Rikalaning titiang ngajegang sané kabaos adat, seni lan budaya, utamane ring bidang kesenian, mangda prasida taler titiang. Punapiang to? Sakadi atur titiange wau nyugjugak malarapin ikut berpartisipasi memeriahkan ajang pesta kesenian Bali pamekas niki. Sajaban di Bali nggih wénten niki. Nyén nak sing girik kenehé. Nyén nak sing sebet taler. Girik dong suba girik kenehé sebet kadi atur titiange wau. Munyi boten. Aduh, sinampura. Yang awi ato gati mikanang kadu carita. Kadi mangkin wénten raris titiang kemaos. Ngabit minakadi linggih itu. Pinaka sang abawang rak, tedung jagat baosang titiang, wénten iriki ring jagat Kalima Pura, wénten. Jagat Kalima Pura. Sané sungsung siwi titiang. Pinaka tedung jagat taler kabaos boya ja wénten ja sugra. Dumadak titiang katekening sot-sot sapané ja. Mapan pulun titiang langah langgana ngapat-ngapat ring linggih Ida Sang Maraga Betara. Sugra. Dumadak titiang takening tulah pamidi sakadi atur titiang. Boya ja wénten tios sané kang mapepasih, sira Prabu Canggu. Prabu Takepati boya ja wénten tios. Nah, rikalaning Ida ngénterang jagat ngemban para panjaké, taler kabéh antuk paudanda tanda mantri kénten taler para watek Resi Agung makasami. Pinaka pangucuk, pinaka pamupia, taler sané kabaos Sénapati boya ja wénten. Sugra. Dané sira Rakaryana Patih Jaya Wangsa. Rakaryana Patih Jaya Wangsa boya ja wénten. Rikalaning Ida pinaka pangabih, tabung wijang, taring mangap taler kabaos. Setata pageh ngemit ring linggih Ida pinaka sang abawang. Ngemit linggih Ida pinaka sang mudané. Duh, tiané ngrana. Yén satuang tiliané kadi rasa sing lah yén banyatuang. Kalih kalihin, kebit kebitan, siksik siksikin. Sing ada tepuk tiang ané madan ya sebet, sing ada. Wau niki baosang titiang. Majalan titiang ring jumah, kal ngungsi jagat genah iriki, wewidangan PKB, kudang Ida malet usan telep tiang. Ngalih ané madan bibit sebet sing maan. Bin mani tiang coba ke Dinas Pertanian ngalih bibit sebet, maan tiang niki. Nyak san sombong pragina niki. Nyak san sombong. Keras sombongé. Majujuk dini nek mula dari sombong mula né. Ngalih bibit sebet tiang sing maan. Apa ning ranah? Sakadi atur titiangé wau. Duaning sampun prasida ajak sané kabaos seni lan budaya wénten iriki ring jagat Kalingga. Napi sané makawinan? Taler sakadi atur titiangé sané sampun lintang. Duaning Ida Sang Murdaning Jagat sampun pastika malarap antuk seni, sida raris angadi kasukertan buana. Ulian seni né ngranang kerta jagaté mawinan élingang. Sira jlenjang pungkur dados pamimpin. Yén sampun sida ngajegang sané kabaos seni lan budaya, utamané riki ring tanah Bali, pastika kerta jagaté. Tepuk tangan malih pisan. Saja nunggu. Duh, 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 duh. Kénkén sing liang bayu. Kadi rasa jeg matumpuk-tumpuk, kadi rasa liang. Uling dija kadén penekan liang. Kemudian mémé ajak didian. Ning lah nyama ikal kala pang ada ajak matimbang wirasa. Pamekas iya jani kadén pang ada ajak moto lén bumi Sumatera to gini. Tuh, srebetan, srebetan iwan jani. Nah. Yén moné kadi rasa kaluwihan jagat itu. Nyatuang kaluwihan jagat cara satuan di mana terus. Kalau gitu. Wow. Aduh. Ayo, nén cang duut, nén satu tina, nén. Merasa lelak beli, Bu. Ané ngranang lelak kepiye? Lah, nyama ati cara cai yén sing ci kawin dong sing ci kal pesu. Yén sing kawin sing pesu gitu. Oh. Né mau beli sing ngerti né. Dijane beli sing ngerti cara satuan itu. Cang nak menghargai beli ané kelihan. Dan malu. Kemudian cang duren pesu tawang dia. Nah, tuh, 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 tuh. Di saget cang malu pesu matakon itu dané. Inggih, tuh. Ijo belin situ. Sing sajan bisa dadi nak kelih, ada durin, kan pesu gitu ya. Mau ini canduné pesu kan nih. Oh, ulian menghargai beli itu. Ulian cang aliang di tongos. Mau ini durian pesu. Oh. Banyak beli ngenah mawibawa. Ngenah beli mawibawa. Oh, gitu. Coba ya. Itu cara satu anji, eh. Gitu. Yén duni lantas. Gitu. Mara neked dini. Mana? Bo picang pisuka. Mana? Ada sumping klepon apa di seluruh, kemudian si malu nyampur. Sumping mara tuh. Oh. Kemudian cang malu naar tawang nih. Apa dasar itu? Di subana bang sumping nenem, bot lah cang naar ke nenem nih. Oh. Cang pang ngidang ayin beli. Bendo. Pang cang ngidang ayin beli, nenek beli, lemak cang kopi, mawinan lah cang. Kalau cang inget beli ngelah penyakit diabetes, sumping itu liu mesti gula sing dadi mawinan don-donan di bang cang. Hei. Wow. Yén nyajang gitu yo. Bos cemer, bos wanin, jaga ajak nyambung beli gitu, gitu aja. Apakah salah saya? Hah? Oh, jelas beli sih kau. Why not? Eh, bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Apa? Aduh, Gunung Terung gagah kawasti. Di jero jalan pematan adat sari. Bang Beto, nulak lampah yo pemulung. Pragat muncul tuh. Pragat, pragat, kan, ya. Aduh. Aduh. Ewah lah nyamuk kéné. Kéné alit seperti ini ngerti anu balih kok nih. Kéngkén tuh. Ini alit-alit khusus di muka. Cara main ngamah roti ya. Main ngamah roti ya. Ya nengeng ya kalau saya ngerti ya. Wéh, nah, tuh kéto beno nyago dijo beno ngomong nih. Patut nih ci bersyukur punya alit-alitnya milu nonton. Iya, Cang. Ini anggon ciri, ini anggon cino. Cang nak bersyukur kéngkén beli. Bersyukur yang cara cari. Ulian nyak generasi né jani orang mabalih kan banyak mabalih kan bagus. Jani. Daripada ya main PUBG di rumah nih. Apa tuh? PUBG. Apa target tuh? Tuh ada celak-celak tuh. Iya nih. Nah, kita di tengah mana, eh? Oh, ci menyane ulian panak nih. PUBG. PUBG. Truk, truk, tek. Apa dah truk, tek, lagi, lagi itu? TikTok. Tuh, tuh, tuh. Nyak sing dua aja. Truk, tek, truk, tek. Kalau nyatuang sing kelamang. Iya, men deh. Engken. Itu main sama roti. Main sama roti. Dini jak dua biji nan sing ngerti ya. Mana, Cek? Hadi kata, hai. Oh, nih. Khususnya, oh, iya, semua rasa. Iya. Sini, sini. Mana lu, Dut? Mana lu, Dut? Tadi gua bahasa apa tuh, Dut? Jepang. Bahasa Jepang tuh. Ini nyamuk tuh madan Yukimi. Mana, Cek? Kene, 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 kene. Ini ada aneh. Yukimi. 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 Ada dua orang. Yuko Tato. Sekan kau. Iya, takonan ya, mau. Ada lu. Oh, habis pesawat ya? Iya, iya, iya. Yuk, yuk. Sang, sang, sang. Sang. Sekarang makin sang. Apa sang? Mau ngayo. Sang kopi. Sang kopi. Apa sang kopi? Sang kopi ya, aku belum. Where you from? Oh, dia, dia, dia. Lawan, jadi lawan, jadi lawan, lawan. Do you speak English? Do you speak English? A little bit. Oh, the same. I'm a little, little bit. Apa artinya? Ci bisa bahasa Inggris. Oh, ci bisa Inggris, pasti itu. Bisa bedik. Bedik. Ya, bedik apa artinya itu? A little. Oh, ya, bedik itu a little. A little. Ya, lu, bedik a little. Udah lantang ini orang. Maksud a little. Udah, udah. Oh, little itu lantang itu. Udah lantang ini ya. Little. Oh, gitu. Little. Little. A little. Little. Yang bedik-bedik mana ya? Yang bedik-bedik. A little, a little. Kalau becak tuh. A little, a little. Oh, yang bedik-bedik ya? Karena dalam SPOK, Tadi wayah satu sih ya. Subjek, predikat, objek bahasa Indonesia. Oh. Yang bahasa Inggrisnya grammar is present tense, harus pengucapannya benar. Kan lu, jani beli sampai sama roti ji. Kan tuh. Nengén beli mesti ngerti gitu. Kadang cang bongorin, makira ngigel di Art Center. Penonton, penonton intelektual, pelajar, lagu minimal bahasa Inggris, cang udah bahasa bisa. Iya. Artiné sing rugi beli ngelah nyama cara cai. Benang jani kelakon ci nyama sekang deh. Bang yo ngerti masih sing itu. Oh, oh, oh. Ladies and gentlemen, this is a performance of mass dance. Oke, tuh, Bu. The girl performance harus guna. Artinya itu ujang. Menyatu. Oh, artinya itu menyatu. Topeng menyatu dengan penonton. Penonton. You guys have gamelan, pung, pung, pung. Aku mesti pung, pung. Gamelan menyanyi, pung, pung, pung. Weh, bisa ngawang. Bahasa harus yang jadi rubah. Yang memberikan status tidak boleh dirubah, makanya jukut plecing. Oh. Tetap bahasa Inggris, jukut plecing Balinese food. Oh, jukut plecing Balinese food. Sing dadi rubah tuh. Oh, sing dadi rubah. Gamelan sing dadi rubah. Kéngkén deh, pung, pung bahasa Inggris. Pung. Sing alih ini artinya lén tuh. Ya. Alih artinya lén. Yo, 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 enjoy, yo, enjoy, Bali. Bagus. Where do you stay? Where do you stay? Come on, Dek, come on, Dek. Yo, yo, ini sing bisa ora, yo, sing. Pura-pura, yo, yo, sing bisa. Where do you stay? Batubulan. Oh, no. Apa orang tuh? Apa orang tuh? Batubulan. Jangan itu tuh. Monster, ya. Monster. Mun, mun bulan batu itu stone. Monster, ya. Monster kiri gitu. I'm a temple, temple, no, yes. Cang bengong oleh bungut Cina. Apa benar ya bahasa kita ni berpikir? Temple, temple apa? Apa ngomong gitu sebenarnya? Temple apa? Hah? Temple pura. Temple pura. Pura-pura sih temple, temple. Kamu pura-pura tidak tahu ya, you temple, temple, no, yes. Arigato. Orang arigato kan hati-hati. Apa tuh? Lén hati nanya. Jangan lén tuh. Uruk sing jadi ganti kan. Jangan lén tuh. Arigato. Arigato. Si buka tuh. Oh. Dok san ganti kan. Iya, ganti kan. Iya, iya. Dia marah bahasa Inggris. Dia marah bahasa Inggris. Lah, si bahasa lain itu. Artinya marah tuh kita menikmati topeng yang sangat luar biasa dari STI Bali, STI Bali. You got it from, ya, ya, ya. Nah, beli ngugu, mau lihat biasa ngerti, ngugu gitu beli. Bahasa Cina lah, deh. Apa lo? Cina, nah, dong. Bisa, bisa. Oh, kan deh. Cang nali ya. Cang sing kuli. Cang sing kuli, tepuk tangan, ya, tepuk tangan, ya. Padahal sih orang baca, padahal itu baru tuh. Cang sing kuli itu artinya silakan tepuk tangan. Oke, tepuk tangan, cang sing kuli. Cang sing kuli. Cang sing kuli. Cang sing kuli, tepuk tangan. Ada dia lihat. Ada. Apa model itu? Sekarang kita akan menyaksikan topeng bersama STI Bali, ya. 后走孤岛子，居居老了不少。 Jangan ulang, ulang. Cek, pada kawan ini apa saja? Sing san di ngajang adi ya. Iya. Di muka umum beli menjatuhkan adin itu letak kedisiplinan beli bernyaman, eh. Iya, beli ngatuhkan adin beli, eh. Beli nak orang pulang, kemudian menjatuhkan orang gitu. Yén ulang, Dit, berubah bahasa. Masa apa? Wéh, Dut, kata Dut. Dut, eh, apa kan bobok di nemu ini? Jangan lama, Rin. Enggak. Tadi ci sombong kalau tanda kutip. Kutip itu? Sombonglah ketika kamu akan disombongkan. Oh, nyamuk gitu. Sombonglah ketika kamu disombongkan. Itu man maknanya. Itu yang maknanya. 好车不狼。 Hai, dia tuh orang. Ulah pasangan namanya. Tuh. 好车不狼。 Hei, apa kan nguluk-nguluk? Nama aja. Ah, cang nak main nak orang nguluk-nguluk, ya kan? Yang ini cang sekan-sekan, seteres otak melajah cuma. Ngenah raga ke pentas dini, kan kebet-kebet peleng, nih. Boya tawang, gitu, anggon nak pengulu diko. Cé batas mungkin beno dadi nguluk-nguluk. Oké, to. Ah, benang jani yén ngoné teh kadi rasa pedampiak kan sing ngelak ati. Yén saya kan beli kawan saya mah jok jati. Kéwala ci mapi-mapi jok beli. Oh, maksud lu jok kan tuh? Yo. Beli menyambung kabeh ning cang jok saya gitu beli. Yo, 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 yo. Jok ning kan tuh. Kadi rasa langit kelawaning tanah kéto yén ning gamelan beli. Akasa kelawan pertiwi. Oh. Ni langit. Beli. Woi. Eh, kumis lelangah langit. Beli. Ni tanah ni. Ah, ini tapi lagu menyambung jak atu. Beli langit. Oh. Cang tanah. Yes. 好吃不好吃？有好处，好处啊，有道理。Kami balik film Cina-Cina, eh. 好，好，好，好吃的，有好处。 Kamu suang apa nih? Hah? Kamu suang apa tuh? Ya, ya, pedes cerita. Dadi ati beli orang yang mau beli cara langit, cang cara tanah. Pun kenyataan fakta yang berbicara itu. Kén wong, kén jelék nih. Iya. Yén nyatuang langit, tongos ya beduur, yén nyatuang tanah, tongos ya becek. Jadi jangan takon kan. Ada takon iki. Ada ning langit ulian nyén. Nyén orang ya langit. Langit teh. Sing ada unduk ketok. Uli sing. Ulian ada langit jelas, ada ya tanah, yén sing ada tanah, sing ada langit. Mawe di tanah, orangnya tanah, ada tanah, ada langit, apa sawah lawan ini. Wayah tutur dia. Ada belum. Bingung apa lu? Pada mau dingin kan? Oh, ada ning langit ulian ya tanah. Ulian ya tanah, Pak. Ané ngadang langit tuh, ané ngadang langit tuh masih tanah. Aduh, sama takon kan beli. Apa takon iki? Ada bulan purnama nyén ora. Ulian bulan galang. Sing ada tuh bulan mata lain galang dia. Ulian ada purnama tuh i peteng ane ngranaang. Sawiréh ada peteng, nah, mulané buta yen sing ada i peteng, sing ada i purnama. Patuh ken cara raga mamarakan dini. Yen sing uliané raga né peteng kena kegelapan, jatuh nak ngorang. Benar saja. Iraga kejak onyang, ada kena gelap dengan semangat raga ngorang ke purnama. Benar. Jatuh sah iraga nyunyung, ada madan, apa adane. Pemimpin, uliané peteng, apa ning orang pemimpin tu ada? Nyak saja cara satwa aji mara. Batas mungkin raga dadi nyungjung, patuh cara raga nolih bulané, pang sing batas bengong kadi bulan duén, ada ya i bintang, ada ya i matanai, ada ya i peteng, patut masih junjung itu sing kadén cang orin. Nah. Iraga idup di mercapada benteng nak diri tawang pang sing do belog gandong. Kéngkén carané to? Tambah tengah wenang lacur bolak-balik malu mati. Dan malu ulian belog, eh. Au. Belog kan ngranang. Belog ngranang. Jano raga mai bolak-balik manu mati nu mitis mai ke jaga ulian belog. Ulian belog. Oke. Bingkih nu persukan ati dekah mulai bendung. Ane bajang tua bakat nyalin do pati panggung. Dén beli. Berarti kéto kemo lakuang to? Yé. Kemawen cang orin dén beli, yén raga idup to nak mayasa kerti. Di idup ini. Di idup to raga kal ngaé tongos ané melah, kepang melah raga ngelah tongos, di subané ngelah raga tongos melah. Oh. Sing yén raga makita mawali, ya. Dén malu. Cara satwa aji mara. Benar. Uling di raga idup dini di mercapada, eh. Saja. Uling dini raga ngaé pondasi umah, kal ngaé umah di kedituané. Benar. Penyak luung umah ditu. Saja. Yén suba luung sing kita balik malih. Sing, yén kita malih. Apa angon dasar ngaé umah penyak luung di kedituané? Nggih. Karma. Betatu kalau ajang-ajang sia mesti kemo. Karma wasana. Apa? Karma wasana. Mawinan berperilakulah yang baik, beli hidup di mercapada, pang ada nak satuang. Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan karma nama baik. Tuh. Mawinan né anggon dasar. Benar. Benar cara satuan citra. Begitu. Né bo jani anggon tuladan. Kéngkén carané. Saja. Lan idup jani raga melajah mati. Benar. Bendan di suba mati pang sing raga kanti. Nah, nyak asal cang. Tutup meneh. Muris mau mulih ya, sing ngerti mulih ya, nah. Iya. Oh, tak bawa ada mulih ya. Jadi ya, tawang tu dalam hati tu. Iya, iya. Né kata balik cang enak sakit kan gitu ya. Beliau-beliau ni memunyi cang beliau-beliau sing ngerti gitu ya. Sing ja kéto. Dia ni akan mantap jak dua. Oh. Dia mau paksa mau balik ya. Dia mau paksa. Not paksa ya. You not paksa ya. Ada bahasa Inggris paksa. Beli matakon, ada bahasa Inggris paksa. Ada. Perkosa. Ya pula aluh banci. Dut. Wow. Cara satuan ci mara makirti yasa mula tuah pitui di jagat. Aja. Kadah kadi pamargin Ida Sang Bawang Rat tedung jagat. Ané ring cai nglemah dalu lantas. Pamekas didi di jagat Kalingapura. Sira Prabu Takepati kabéh antuk baudanda tanda mantri utamané pinaka pamukyaning tanda mantri. Aja. Sira Rakriyana Patih Jayawangsa. Men, men, men. Manut ring pakeman, ring pepareman. Aja. Pikamkam Ida Sang Mudaning Jagat dagi pacang nangun sané kebos yadnya. Pamlepuh jagat, pamahayu bumi, sing ada. Sing milu nugas itu di Oh, jani jangan panida nak singkat suwud-suwud ngelar yadnya. Benar. Apa nikang kamu kabeh yang atas kita teka ring yadnya niatannya. Aja. Swadarmaning Sang Amawang Rat mula kéto. Aja. Mula makirti yasa pinaka swadarmaning Sang Amawang Rat, kala ingetang, Tut. Kéto. Kita kena mengah di sastra. Benar. Yén mula demen raga mayasa, demen raga makirti, sat winaluya. Kadi angganing wak aniwakaken jana yata marwa ring telengen segara. Angulati yata gati di kandang mina. Nggih. Makuéh yata ikang kamis umikak yata marwenten ing jala. Ya. Nanging kapuan ikang kamis iku pinuju ngingwak segara yata kang ulati. Swadarmaning dadi pamimpin, nak mula tuah makirti yasa, ngertiang jagat, ngertiang panjang, kéwala gegodan nak keliu. Menjadi swadarma raga dadi pamimpin, sidabdab yadnya yagi pacang kamargiang. Ya. Ida Sang Mudaning Jagat angutus sira Rakriyana Patih, angulati ngruruh ané kebos pirantining yadnya, pinaka utamané, pinaka pirantining yadnya, ulam agung pinaka utamané. Wih, né gedé itu ané kepasih jani. Kelangon dasar yadnya, koné. Wih, dia masih tu. Nah. Rakriyana Patih lantas. Betul. Danuné kéngkén kadén goban ulam agung, dija kadén tongos. Cap icang icung, cap mecuak. Cuak. Swadarmané Patih, kemula kita harus sigap. Aja. Dadi pang sing kasih pamekas lantas. Mapan Ida sampun lunga, Rakriyana Patih pun lunga. Pemalunan. Oh. Menjalin yang dakonan. Nah, né boyané pamekas mekel lingsir, pamekel lingsir. Apa ya sujatiné to ulam agung? Ijo tongos, ento sandang yang tunas. Kalian raga tongos, raga nangkil, raga nangkil. Ayo, sugro, sugro titiang. Sang Permata. Itu. Yén nak raga lingsir, nak raga dagang, saja. Oh, nani. Ori keramanir Sang Werda. Terus, terus. Ya, teki dukuh pandega nirtawanita. Ya, tejah tuaking sapa. Yakin pacang ketun. Oh, oh. Ramé di luar, ramé. Ternyata pesta kesenian Bali masih dicintai oleh masyarakat. Sayuwakti patut adi sadnyané. Yén mau memunyi, ah. Titiang, titiang. Nggih. Titiang. Tuni kok itu, ah. Kan titiang wau, sangkil. Yén sing memunyi, bro, kadén kuluk lagi. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Yén sing nak tua tuni nu kasedut tas. Masa raga ora kuluk tuh. Wah, macam-macam gitu. Nggih, aja, nggih, aja. Ya, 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 ya. Iki ada di tiang. Iya. Ampun, besar-besar. Tuni buat itu, ah. Aduh, yang bareng-bareng tak boleh, ya. Pak, sing tepuk. Sing tepuk, ah. Yén Pak Moné sing tepuk. Oh, tan bangé. Yén nak nangis lah buka tepuk. Lah. Beno das medhok nak ngono. Usak sampun pun uriane, tan. Mato milih adané. Boleh, ya? Yén nu jelék-jelék sing tepuk. Yén luwung-luwung jelas tepuk. Sorry, nah. Bahasa Inggris. Mau nyama jak tua, nah. Nyama, ya. Nih, cenik kan? Ya, nih cenik kan. Woi, jelék, ini mau banci ya. Meleng ya, iya, meleng ya, iya. Oh, di jangan dios. Nih jelék. Agak tiga kali ngomong. Iki jelék, iki jelék, meleng ya, cai. Meleng ya, jelék. Ini jelék. Ini jelék. Ini meleng ya, iya. Meleng. Iki bino nih. Sik, ya. Dios, ya. Eh, cici nyangat jelék. Eh, nih, barang-barang nih. Itu. Sedot tas. Macam-macam kiri nyedot tas semua. Papan si orang jelék, dia kan bakal bagus orang. Tuh. Op, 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 cara nempang bemo. Op, op, op. Eh, aman marah nih. Aduh. Olale ya. Aduh. Olale ya. Aduh. Iya, dia ajak lali. Ah, ini tumben. Ramé. Iya, betul. Nak anu, kalau wénten ya. Mau wayang tadi ya? Titiang wayang. Oh, iya, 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 iya. Yang, yang betul, ya. Né wayang. Titiang wayang. Né Ketut. Ketut, ya. Mau nyama jak dua. Mau nyama. Mau nyama. Mau nyama. Mau nyama, kan nyama. Mau nyama botong, ah. Betul lah, betul lah. Oh, betul. Dalam si botong kan. Jauh. Oh. Wayang Ketut. Ya, Ketut. Madé jak Nyoman di jauh. Man, ayo Man, ayo Man. Ini kan. Itu nyaman ada, ada apa? Nyaman juga. Pidan bapa kreseng kresep kejani, kering nyangsing nawang bapa. Tapi benar. Wayan Punta, Ketut Kartala. Nyoman, Madé jak Nyoman sing ten milu. Nénék dakon ya, atau nak nawang ah? Oh, Put. Ya, jangan ke mana, kalau Ya, nalihan banyak cara gama Bali ya. Kenapa? Kabeh Bali ya. Kenapa itu? Empat anak yén I Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Itu kabeh Bali. Harus ragam kabeh Bali. Lah, rumah tiang lima lah anak tuh. Oh, lima. Wayan Bali ada aneh tuh. Kabeh Bali nih kau. Kabeh Bali ada. Ya, enam, ya, enam. Ya, enam. Ah, Madé Bali ada aneh. Iya, nunggulah. Madé Bali ada aneh. Kalau kabeh Bali nih kau. Kabeh Bali ada aneh. Yang daso das lapangan. Iya. Yang daso. Betul. Oh, I Wayan jungkir balik. Lebihan panah. Genah aja. One kan kabeh Bali. Yén kene mau nyumu buat lah Ketut kan, yén Ketut Wayan balik. Yén dadi jak papat jani. Papat menyangka. Sing makin langka mau balik ya. Liu nak di sisi teko mai. Yén nak balik langka dadi pang sing beda. Betul, betul. Oh, iki betul lah pernah. Ya, ora kalih. Hah? Ora kalih. Apa iki? Besik lah. Mulu-mulu ni, mulu-mulu ni. Né mana ada yuk ini nanti tu tito. Apa tu? Tu ni depan kedua. Oh, ada tamu, wis gitu ya. Depan. Yes, hey. Langsung, langsung sih, dia tiup ini pokok langsung nih. Hai. Oh, eleng, eleng masa depan. Awak tuh orang tuh. dingeh-dingeh ci lah. Ngelap orang ci san. Aduh. Aduh, kéné. Kéwala gunan bapa tua nyén asamang. Niki saubo déné. Sané dadi tunas niki. Swadarmané sampun kaanggeh pinaka panglingsir to kénten. Yén orang aluh, nak aluh dadi nak tua. Élah. Yén orang ruwet, nak kéweh dadi nak tua. Kalau wénten méwehné. Mapan sasana ning dadi tua, sing tua yusa kéné. Ada gama tua né sadang kelancik. Gama tua nika. Tua tuhu sakasak ning sajeroning Sang Hyang Agama, pang kena tawang, sekeding-keding, pang bisa nuturin cucu sing. Jani lén satua. Ada yadnya gedé tur dipuri. Dané Gusti Patih Jaya Wasa suba. Tumung majalan ka Gunung Siring. Oh, sarengin antuk para panjak-panjaké. Ngruruh isining ya, isining pasih. Mapan ada né madan piranti, né madan iwakin yadnya. Nggih. Mungguh ring sajeroning lontar caruban. Boboro ané wenang anggén caru, ané anggén alat upakara. Ada isin tukad, ada isin pasih, ada isin alas, isin carik, masih ada. Kemawinan pang patut sregep. Jani nyah bapa sing kita. Inggih, napi punika? Ida nak lagas-lagas majalan. Nika sampun, nika sané makawin titiang tangkil ring ajang Palungguh Putri semeng tadi mangkin. Tuh, tuh. Oleh satu kalau sigi. Ada bangun, bangun. Nggih, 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 nggih. Nika sampun matur nak ring Ida Dané Sang Tawang, apa nika? Nika té sané makawin kadi rasa mlaep labuh titiang tangkil duaning Dané Ratu Riana Patih sampun lunga ngruruh sané kabaos ulam suci. Ané nyah bapa sing kita ya. Nggih. Sing tawang né alih to né. Ratu sampun. Punapi antuk titiang mangkin? Dané Gusti Patih Cara Bima. Nggih. Yang aluh cek majalan. Aduh, sampun. Mangkin dados tunggal titiang. Mangda mekal lingsir ke jaga iring titiang mriko. Jani leng gaman bapa tua. Nggih. Sambil bapa pitutur mesti jak kai jak datua. Aduh. Lentut pejalan jani Gusti Patih. Pang yan yo nak buka né sing. Nggih, tadi sapunika wau énggal ring sekolah anak titiang. Duané mekal lingsir sampun ledang tedun nyarengin ngruruh sané kabaos ulam suci. Bapa nak didukuh panega, liu ngelah perti setana, liu ngelah sekara anu, apa namanya, semitan di penepi siring. Soroh-soroh penega bapa lah lama. Oke, Don. Aluh, aluh. Sedang becik menika. Yén tawang sing kedah aluh, aluh. Nggih. Ané sing tawang, oke, wah. Patut, patut, pisan, ampun. Lah, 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 kita jalan apa? Ganti gelis. Oh, Aduh, tepuk tangan, aduh. Aduh, Déwa Ratu. Nih, pedampiak penonton aku. Ampurayang nggih, ulin tiang ilang. Napi kadén laébang pisan niki. Ilang ulin tiang. Aduh. Aduh, lugrayang titiang dumun jagi nyanggra Ida Dané sareng sami. Antuk ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Adi loyo, adi. Ulang, bagaimana? Om Swastiastu. Nah, pun kénten nyak luung nika mara tanggul. Nggih, Om Swastiastu nika kan salam iraga, Bali harus semangat. Sampun sami ngajeng niki? Durung? Oh, yén durung nika, nika wénten akéh nika dagang jak ambil-ambil apa? Wénten tiang niki nggih, jak ambil-ambil nyak saté, tipat, niki jak ambil-ambil apa nuwun? Nggih. Disuwun ingetang mayah. Masa saori rén mayah sulam jenis. Yang menghilang kene perut. Aduh, Déwa Ratu. Liang tan kadi-kadi manah titiang sané mangkin. Oh. Indik ke gumi Bali sampun semakin bangkit, semakin maju. Semakin maju, kan? Nggih. Kita kan sudah melewati yang namanya 3 tahun pandemi COVID-19. Aduh, yén inget-ingetang nika, Déwa Ratu kelara-lara idupé. Nggih. Pipis sing ngelah. Ali-alian kéweh. Guminé suwung onyangan dirumahkan. Dumadak-dumadak pang sing ja taén, bén teka pandemi-pandemi né lénan nggih. Apa buin misi mendemi, wah keluarga demi nang dadi. Aduh, pang ten ja mika rauh malih demi-demi nika. Mangkin Bali sampun kembali. Nggih. Dingehang nyen tiang niki? Dingehang, nggih. Serak-serak brengsek niki. Nggih. Nggih, Bali sampun kembali. Oh, becik sajan liang ten kadi-kadi sakéwala macete sampun nggih. Aduh, Déwa Ratu macete keras sajan, Bu. Sira uling Canggu niki? Wénten? Uling Bedauh. Té uning pasti macet ten nika nggih. Aduh, saori sai sajan lewat nika, aduh, medendeng. Kanti belang lima, ah. Asané enggalan tatag montoré daripada gas, ngelang bensin. Enggalan lo tatag adenan montor kéto téh macetnya, aduh, 3 jam bisa di jalan, Déwa Ratu. Pas keliwat macet, nggih. Aduh. Nanging ané demenan dé, saori. Mangkin ten wénten nak macet nika mengeluh. Oh, sing ada nak kena macet memedih mangkin. Nggih, takut soalnya dia nyanan kena pandemi suwung ngamlung nyanan yén jani suba kena macet. Nih, aget nyak macet. Tuh. Aget di suban aget nyak macet tuh, iraga damai jalani macet, aduh, dandan motor si kengkeng. Aduh, aduh, Ratu. Yén nak Bali nika nak mula lebihan aget nggih. Nggih, lebihan aget. Yén ada nyama ulung motor ni menyah, aget sing metatu. Di suban misi lantas metatu, aget sing ulung. Misi lantas lung, aget sing mati. Oh, cek lebihan aget mula nak Bali nggih. Nah, di sanalah kita diajarkan agar selalu bersyukur dalam keadaan sesulit apapun. Nggih. Tepuk tangan nggih. Silakan dulu. Aduh, Déwa Ratu Agung. Aluh ja mula ngorin bersyukur, bersyukur, bersyukur. Tapi taén ja masih lelah menghadapi hidup gitu. Iraga jumah, liunan masalah, makita ngeling di kamar mandi. Menenangkan diri di kamar mandi. Mecocor di beteng shower. Mekerem di bathtub. Kéwala mara inget-ingetang. Cedok jak ember, bén jelahan. Buung, buung. makerem di baktape. Yen di embere makerem, saori geden ken embere. Keweh nyah wen di ember. Aduh, apa buin? Jani, yen iraga sing ngelah kamar mandi, to baget ngelah kamar mandi. Yen sing ngelah kamar mandi, dija kan manggis, di tukade. Aduh, keto teh. Ya tukade kutek, eh, kutok. Nggih, sur manjus drika pasti kreatif iraga, nggih. Lebihan gagasan, gagas wewes. Aduh, cak mejuni cak cauh munyi kene munyi telah perut. Kawentenane titiang driki wantah ring jagat Kalinggapura. Titiang driki menados pangayah. Sareng kalih titiang wenten niki dadi anak luh dados pangayah. Ning dija kada nyaman tiang abin tiang luh. Sari, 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 sari. Eh, dadi cepok gen kaukin. Mbok. Engken. Mbok. Engken. Cang dadi pesu jani ne. Bo, neng bles bo. Seken. Seken. Yen suba dadi cang pesu orahang malu ida dane tepuk tangan, Mbok. Oh, nah jangan rumput sajan bayun cang nenenang. Ya. ngaco-ngaco. Kelas kabéh. Mbak. Nah. Gagah masih kena ngidang. Mai ka malu, mai ka malu lu. Kita mulih, Cang. Adi kita mulih. Adi kedék né cang mara to. Bacang jalan kéné-kéné to. Nah, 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 ngena cara olong-olong bong tuh. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Bakal matakon malu. Bakal matakon malu. Aduh. Aduh, kerauhan. Sing terima cang potong cang ini. Ada nak kerauhan. Tuni cang mapayas ditu. Kéngkén. Konyang apa mai? Konyang mai. Konyang mai. Cang ngena iban cang ah. Angkén cang ngenen kelak. Aduh. Seteplas cang sing nganggo né. Sing meli né baru betawang berubah potongané. Cang sing ngerti kok cang sing kéné jadi gitu loh. Nih, nak kéngkén udah né bak cerita aja mbok. Asané tahun lalu lo orang mbok memanakan, gén. Jani adi lo kéné potongané. Cang beling, gén. Biar, gén. Eh, padahal cang sing ada muda, Mama. Eh, sing ada ujang-ujang. Eh, cang ipi beling, ben ani nang beling. Wih, sakti. Sing ngerti aja bajak, itu ya kena betaro dia. Aduh. Eh, aku aja mulai ya lo buang. Campuran sih lah. Eh, ada masih. Nyén to cang sing kenal. Sing aku enak aja. Eh, yén cang mau pakaian kéné cang nak baja. Oh. Kan cang bisa saing orang. Tahun lalu gua masih cang mau pengarah. Yén gua cang mau pakaian kéné orang cang baja. Eh, cang nak kan tekan ya ni. Eh, pada cang cening. Kan ngomong. Bawa pompa, bawa pompa. Ibu paten cang, cang nyata berat dadi nak lo ya. Berat. Ya, jelas berat. Kéné bajang-bajang tiangé sareng sami sih 17 years old apa. Ai, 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 ai. Yang tadi tiang orang luang ngaba ke bajang nih, ya. Oh, tiang kena nganten, tiang umur kuda tiang nganten. Umur kuda? 15. 15. Dong pengalaman pribadi nih jelek. Pengen dadi orang anak sing ada luung kén dadi nak bajang. Ah, sing seken. Kena bangun tengai sing ada ning ngopak. Kena bangun semangat sing ada ning ngopak. Kena sing bangun-bangun ngeling konya. Eh, yang sing bangun. beraneka ragam jeneng. Ané kéngkén di jenengné. Eh, luung tunang cang kenyang, eh, cang anu, yén ada ké mabalih mantan tiang ini putus hati, jani patah hati. Patah hati jani. Nepuk cang jegég jani. Cang akui kok pidan cang selem. Akuin cang kok, mémén cang takon. Mémén cang kan sing nawang ya melengin cang, coba pikir. Padahal sing ada muda aja bapan cang kok. Eh, nak bapak melengin mémén, cang mémén melengin lo. Bapan cang sing ada sing aku yang melengin mémén cang. Cang to nak lén, ya. Pokokné rai cang mara lekat to lén, nah. Adi bisa lén. Ya nak cenik lén kan ngelén. Oh, lo. Cang nak mau makidung. Mara lekat makidung. Nak cenik lén mara lekat kuda berat badanné. Kuda berat badanné. 3 kilo, 4 kilo. Paling 2,8, 3 kilo, 4 kilo. Lah, 10 kilo, cang. Bayi tuh. 3 bulanan cang bengangor angsel apa kada. Sang Hyang nggih. Kedék jebos nggih. Banyak gén lucu. Berapa pikir mara ngigel dini, Mama. Kéné nah jani nah. Da nyatuang raga ba tua. Ih, sing adi. Harus nyatuang raga bajang, nyén nawang, eh, nyén nawang man besik. Nah, sing ngalih, ngalih. Eh, yén di panggung nak bebas. Oh, aja. Yén di panggung kan sandiwara tuh. Oh, bener raga nak bajang jani. Harus dadi nak bajang. Ah, jangan raga ngitungan tua, beda. Seken, seken. Ujang ngrambang mata. Kondén lah panak. Kondén. Di bajang, di bajang. Yén bangun payas kéné, jang panak cuma kadang ngeling nyebak batur urusan. Kalau kamu kira panak ini. Oke, kadang matua yang urusan yang saya nyak matua yang urus tidak bonos. Bener saja ngaji-ngaji ini. Matuanya ada nih. Ada cewek balik. Kamu balik bisa pulang aku pengen ada di sini. Ketua yang mau balik ya, nih bisa sing bancang ajak ini. Cang orang mempengaruhi, cang kan nak anteng, cang. Anteng, eh, matuan lo polos kan? Polos lah. Polos aja. Kok mati? Kok kita nasi ya sok panak, cang. Polos. Kok kita nasi ya sok panak, cang. Eh, mau kita nasi? Ngeleng kan gayanya. Aduh, ini. Seperti cang sineman beda biasa, cang. Balas dendam, ya. Ini mantong cang peto kan apa? Sineman beda biasa. Padahal yang pikir-pikir yang cang nganggo mantu nak kalem, ya. Kalem. Ya, kalem, ya. Rumah cang nak nengil kan. Ah, nengil kan? Oh, di rumah nengil kan, Jawa. Tadi nengil kan? Saya nak mampes kan. Yang dini uyut kan di rumah mampes. Oh, gitu. Enggak. Ada nang kepesu menceng-menceng. Eh, ngibur malu nih. Ayo, ngibur. Magending malu nih. Ayo. Kadang ngilangin yang ini magending. Ayo. Jangan magending yang ini, mumpung rame, nak magending. Oke, siap. Kenapa? Sayang. Ais. Are you ready? Makanyam nah. Tegang ya, Mbak. Ada ngerutuk, payu coba di siang lu. Eh, mana di siang, di siang ada. Coba, coba, kalian sayang. Kok udah ada tunang. Ya, ada tunang, nah. Beda Sayang, nanti tunang ini cemburu ngajak cang amat lo tunang. Adi kata. Masa dapat tuan. Batas telu karuan mana? Coba, coba kendangnya dikit, sayang. Kebuka, Pak, kebuka, Pak. Cedut, cedut. Ah, saya nggak suka. Kebuka, Pak, kebuka, Pak. Cedut, cedut. Ah. Belas aja lu cinta ini. Nggak pernah nih, ya. Coba, coba. Hubung apa? Hubung apa? Dut, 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 gitu. Dut, dutnya mana? Bandok nih, nunduk nih. Nunduk. Mana nu cenik? Coba tuk nih, tuk nih. Oh. Luar biasa, coba. Uling Bangli banyuning teked Payangan, Tumpek Indah Palasari Lempuyang, Rembang STI lali wénten kaiwangan, dumugi sida sami nyampurayang. Éngkén, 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 éngkén. Éngkén, tukang dir nenek anak penyam nak gampang nah, nah, gitu. Timpang, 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 timpang. Erosi. Dalem ake dek tuange. Aduh, berat ternyata ya magending ya, cang aduh, udah cang bisa. Udah cang bisa. Magending cang bisa. Ngigel cara mara cang bisa. Nah, men kita tantangin mbok tuh. Éngkén. Acting. Acting? Oh. Main sinetron? Iya, yén nawang ada sutradara dini jemak raga dadi pemain FTV. Ui. Sekan. Oh. Apa temané, temané, apa cerita? Ceritané, Hah? Yén anak diri kan biasa. Jani menantu polos ajak matua galak. Mantu PS mertua? Ya. Cang dadi apa, Man? Mantu polos. Oh, mantu polos, Cang? Ya, karena lo kan jegég saja, aduh, ya, mbok kan sangar, mbok matua galak. Oh, gitu. Cang, udah, cang cerita. Ngeling meratapi. Oh, matua polos nih, mantu polos nih, oh, meratapi nasib. Ya, kan sayur pak ajak matua galak. Cenik kayak itu. Ngeling, ngeling gitu. Matua galak. Oh. Cang lah lagun. Ini cang ngoyo. Mana magending, mana magending. Nak dadi mantu polos apa sih kéweh? Mantu kéweh dadi matua galak, galak-galak, ibu hipertensi, mati enggak. Eh, enggak lah ngeting malu. Nah, luung dadi né polos-polos, ah. Makelo hidup. Lagu Dék Ulik tuh. Uli semangat, suba magogapan. Kondén nyakalan, kondén patingan, kondén misi. Sabangin kondén mangané. di anggon kéto, gaya metaka magending kéto. Sari! Oh, yén dadi matua galak terus kéto, nawang, sampat dadi mik dadi, nawang. Ini sakti, né. Sari! Saori! Saori! Tiang, Ibu. Kamu sudah nyakan, Saori? Sudah, pasti belum, pasti belum. Sudah, Ibu. Apa? Sudah, tiang sudah nyakan, sudah masak, Ibu kan makan, jemak angen, Bu. Sudah, Ibu. Sudah beres itu, Ibu, semuanya. Kok rajin kamu jadi mantu ya? Jadi mantu polos itu jangan sok rajin gitu loh. Kalau bisa itu gimana caranya ibu sebagai mertua itu biar bisa, apa namanya, mukul gitu loh. Biar bisa mukul, ngelempar, kamu mati-mati gitu loh. Saya nggak terima ini. Coba saya tanya lagi, saya tanya lagi ya kamu ya. Sekalian menyampat gitu. Kebersihan apa ada? Sari! Iya, Ibu. Bén mani toto né purnama misi tilem misi Kajeng Kliwon. Sudah rainané, Ibu. Udah gelar rain itu. Kita secara tersiksa mantu. Tipat dangkul soda, tumpeng pitu, tumpeng enam, suba nyi ngaé. Pasti nyi konden ngaé. Biu ané jang-jang di tegal to suba lap nia. Busuk teton kéngkén kabar né jani suba jaé nia. Coba jawab pasti konden énggalan. Sudah, Ibu. Suba maundahan kita Ibu kondangan suba beres. Sudah, Ibu, sudah. Éndan cang ngaman ngamplangi. Yén kéné unduk abuang cang ngamplangi. Aduh. Jani cang matakon nyen cepok. Oké. Ngidot nu ngigal jak cang apa sih? Aduh, aduh, kita menanya. Jawab, jani yén nyi nu dot ngigal jak cang, kuat munyin cang cepok kan dia. Jatuh harga diri cang ini dah lain. Tangan kan cang amplongi kan lo. Kan judulnya mantu polos. Hah? Bukan berarti nyawabné tondén. Yén lo tondén, jawab si kamplong nah. Berarti cang lengeh. Ah, lo lengeh. Berarti yén dadi mantu polos, tetep kan carané ngaé matua galak pang sayang. Eh, apa ja tetagihané ja, Bang? Apa ja orané ja jalanin, lo? Cang sing trima. Ya, cang ya, matua galak, orahin cang pules kan ya. Adi orahin pules, kan? Kadang sing bangun-bangun, ya. Kalau cang sing demen, cang sing demen, cang sing demen, kene, tengambul, tengambul, man sing cang gitu, ah. Gitu, Bang, kayak. Cayang, cayang, wan sipah ini mah. Jur kata bisa nganyos, di. Aduh, suba nganyos pengglung. Hibur nak cang dé, Rai. Cang kan butuh hiburan. Walaupun bunyi jelek. Saja carané pacang banget gitu loh. Oh, lu lemuh kan? Cara lindung. Biar kene potong cang lemuh kan? Lemuh, lemuh. Gendeng nak cang dé, Rai. Bah. Para sayu kenyemé mani. Ekolane malam mudi. Peliat, peliat kadi pate. Peliat kadi pate. Bangkiang rengkiang. Tayungané sada banban, tayungané sada banban, nanging sayang calon. Éngkén keneh nu dot milu jak cang apa éngkén? Masalahné kan pes konden pesu. ini dadi pengayah. Hamba ridho bingah. Aduh, Luh Cika. Apa nika orang ini kan maorahan kan, Luh? Rasa riang maring ati. Liang ten kadi-kadi anak Luh sane mangkin. Napi sane ngranayang? Apa ne ngranang liang? Oh. Pang nawang. Hah? Kalinga pura. Calon arang. Negara. Dini raga dadi pengayah ajak gaduh di jagat Kalingga Pura kan kéngkén, Luh. Ada raga dini dadi pengayah? Oh. Swadarmane dadi pengayah, udah. Jemak geginane makejang. Jemak geginan. Apa buin jani nyanan pang nawang? Nyanggra karyane pang rahayu. Bener, Luh. Jani nak iraga nyanggra karya ada, Luh. Kéngkén carane magaé pang sat, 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 gagal. Pang menang rumah. Oh, nah, harus. Nanging ada ane kuangan. Apa buin kuangan, San? Jek kocangan suba jengah gaéné, apa buin kuangan? Muani, muani, nyai, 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 muda tusing ada ngana. Lah, dija ya muani-muani aja. Oh, oh, raga kan yang gini nyapa, ini aja muani-muani ini sing ada. Ya, kali yang gede, nenek, nah, ayo bangun tugas, pada habis pada menang, gak apa-apa. Saya ada ketemu. Coba ini, tolong buka. Bapak Wasa. Iya, iya. Buka nih. Apa tuh, Pak? Apa sih kata? Oh, cinain dulu. Nah, nah, nah. Nah, coba, silakan, ayo. Pul, pul sinungging ikut timbul pesan gedé. Ayo, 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 hei, hei, hei. Ayo, ayo. Hei, ayo. Apa tuh? Pul sinungging ikut timbul pesan gedé. Ada kula suka wirya paripurna. Apa pesan situ? Hah, apa ranci malah? Suka wirya paripurna. Ternyata tahun 2023, muliunan nak buduh. Ini lagi buduh. Macam-macam. Nak buduh, nak buduh. Ini lagi buduh. Lucu kok. Aduh, aduh, iya. Buduh. Lucu kok. Buduh. Wah! paling ngalih nang dija. Swastiastu, Kak. Bebangkang nyai dini nyai ngoyong ditu. Apa kula? Hai, Ani. Jelema nenden mau ngaé potong janggal. Eh, Cik, main lu, Cik. Gara-gara Kak ngoréng ke tahun lalu atau Kak cang jaya, ngoréng Kak cang jaya. Benyah jadi cang. Ijang ni sakit, ijang. Ijang, ijang ni. Cang orang, oh, gancang kasih uang ulian nyai. Adi bisa uang, adi bisa uang. Engkén setiap petang ya. Lagi kata. Nyén, nyén, nyén nembang lima. Nyén. Nu gitu. Ah, menangi cai, cai, cai. Eh, Cik, cang ngorin. Yén raga satu instansi, bareng-bareng dadi panyeroan, sing dadi makurenan. Sing bebas kita tuh. Ada kurang nih. Wah, pada penganyar. Dadi sing kena makuran nih, sing dadi penganyar. Cang ada sing kena makuran dak ya, wah. Terus adi bisa. Cuma cang harus menegaskan di sini. Oh. Hidup cang jadi melarat. Yang sing mula ulian jelema nenen, nah. Coba bayangin, Kak. Ulian keturunan-keturunan cang to ya leluhur yang ngidih nasi, nah. Wih. Yang sing mula leluhur yang ngebat ngidih nasi, belengsing kang dia. Oh, nyai memangnya leluhur cang to caleg. Ngidih nasi. Eh, ugas bae cang. Ngelah panak nak ya sing ngidih nasi. Apa dia? Mabekel ya nasi. Cenang nak mabekel nasi. Eh, pang rai nawang nah. Terjawab sudah. Eh. Kenapa bisa cang beling dia? Nu, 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 mati ngidih nasi. Nu. Ya cucun Kak Canggih nu sing ngidih nasi ya. Oh, betul. Spaghetti. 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 Aduh, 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 aduh. Eh, cang nawang kaya. Terjawab sudah ketika cang beling melahirkan, meluasin kan. Kan kepus pungsat nak cenik to, meluasin kan. Itu bob. Apa? Kepus pungsat? Kepus pungsat. Cang kepus to, no. Weh, lemah sakit. Eh, pengenal cang nyidang megaé. Ini lagi teko. Eh, mula tega. Kan terlihat tega kan. Eh, cang to, bukan nih, metakon jak bayan to yo. Iya, iya. Kene, kene balian ngomong nawang kene. Wah. Gitu, bayan. Iya, apa nih? Bayan. Bayan, metakon nih. Eh, yén balian to ada jelema mapinunas, mara ya kerauhan. Lah, halo gitu. Eh, nak seken nih. Nak pas to kan apa pejati cang ya, kamu tiang metaken niki, nak alit ampun kepus pungsat, pang beneh ban tiang sira ngidih nasi. Langsung balarian rauh. Wah, gitu ya. Wah, gitu. Ah, yén cang itu tampal nasi. Kene, kene balian. Punapi niki? Hah? Udah malih kucita beling. Padahal sampun nganggo KB nika. Adi beling yén gitu. Mesaut, mesaut, mesaut leluhur ya, leluhur itu. Bapak ya. Ah, nyai, bapak itu betara gitu. Bapak, bapak, nyai pingsan masih nyai. Si siapa sih malu nak bahas nih. Aja. Ah, jadi orang gitu kerauhan. Cici itu udah emosi malu, udah emosi malu. Bahkan terlalu. Eh, kok milu-milu sih kerauhan gitu? Oh, di sini. Iya, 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 iya. Nasi goreng. Nasi goreng. Nasi goreng. Anggap sing cang lah kurang ini. Ajak mulai bulan sini kumat nih. Cang tudi apa sing juari? Karena sing juari, yén sing ulali kurang cang lah. Tunang cang pidan sugih meliah. Pang sakori nawang pang. Nyai to cara nyesel, Nyai. Tawang sugih meliah to nak juang pidan. Ban meliah, ban meliah, Nyai aku. Eh, cang sing nganten ngajak ya karena cang kan tidak direstui oleh my mother. Tunang cang to bule loh, Kak. Uling Jerman, Robert. Cang nawang to bule. Hah? Nyeblang-nyeblang putihné. Eh, to, to bule nak anakné. To bule yang kena. Eh, tunang cang pidan yo. Bibihné tipis cenik. Ih, yén ngecup cang nak lén mang lo. Yén ngecup cang. Nak tampak ini logo. Nah, coba yén yo. Gén. Ah, ketemuan cang ulung. Nyai ya dengok-dengok di bungut cangé. Bapak nawan, Bapak nah. Nyai kedék kan, Nyai. Nyai silapin. Ya, nawan. Eh, udah ya silapin. Né bani né nyilapin ya. Jani cang alih ya. Jani cang alih ya. Oh, Nyai. Ini sakit. Jadi jani sakit. Ini, Kak. Ya. Cek, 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 cek. Cai, ini masih cai. Mai ajak Ceko Maria. Iya. Kremasi. Umur tua. Eh, ci, ci, dia bani-bani nggak Kak Gaul. Biasa ada Kak Gaul, Neng. Ini ubuk ngumpul yang cedek. Ci, ci, lemo sing tau balas budi. Ada gedé boné kurang ci, Kak, manjus-manjus ning cenik mesin, kan? Kak, manjus-manjus, ah. Kayak jani kan begitu manjus. Eh, eh, eh. Lah, dong pasti si bani kencang. Dugas di sini masuk TK, cang atau masuk. Atau masuk ke TK. Pak Mang Olo, Pak Mang Olo, anterin dedek pipis, dedek mau pipis, bukain celananya gitu ya. Buka cang celana. Ke jani cang gak buka celana. Nyai masih kenyang, kenyang, Nyai. Bebarkan, Nyai. Mau dakin banci, Nyai. Eh, dah, dah, kasihan, kasihan. Jangan gitu. Nggak boleh. Bedik sing nyak lembut polosnya. Jangan begitu. Ini lagi, jauh yang tuni paling alih, Cang. Hah? Lagi jauh yang tuni sebentar. Iya, dija mulané sing ngenah uling ibi, kaja kangin kauh, pajalané jogati. Dija ké beli sing ngenah uling ibi. Apiné asik males beli. Masih campur 20. Eh, cang bisa. Beli makuli. Nih, yang begini nadak-nadak, Nyai. Kami bisa. Lagu terbaru tuh. Lagu terbaru tuh. Wong nganga. Siap. Nyai, sing ngerti, Nyai. Udah kereblek. Beli makulilo. Beli makulilo. Sing mabegin ilo. Gending kuluk pété, nah. Nyari rejeki lo. Kabang beli ilo. Kita sayang beli. Retai dagang ilo. Necen yo, nih. Bisa ngapa sih? Yang sing pengen nonton, sing bisa. Oh, Kak Gaul yang pasti dua nih, Pak, ya. Tadi campur. Eh, boleh, nih. Sing kok jangan ngaco sih. Carane ngaco tuh kene sing, Mas, Pak. Kene, Mas, Pak. Mas, Pak. Keten. Ayo, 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 ayo. Kita sayang beli. Berdaya ragan ilu demi cinta beli. Beli milo. Salam Budo. Bani puyuh. Cek, abe bani puyuh, salam Budo. Usah keplek sih. Ya, suka jaya li. Yén beli makuli, ibi hari lima li, pantesé beli mai, jadi yang bodoh. Pemuda penamati, jangan dong. Ayo, ayo. Ini pasti ada nengok dini. Apa nih? Apa dong? Ambilna, ambilna. Bos medekas. Ini bos tinggi cuma nada. Kan dia punya. Demi cinta beli. Sing gitu, sing gitu. Beli makuli. Oh, kan? Ini teman-teman hidup, ya? Wong ini, ini bunga nyekor batu, nyekor rejeki, bungut beli lebihan dulu. Ini bunga nyekor batu, nyekor rejeki. Itulah dia kilo né munju. Anyuh ngangak, nyuh nyingit, gigi pungak, jagut batu, gepragat, adi marah, beli kang meju. Sakit basang ya, lo. Aduh. Sakit balane. Eh, sorry, sorry. Kan sekali sorry ya. Ini saksi nalina. Apa? Ini mumpung ni nawang ah. Hah? Anak nawang ah. Iya. Bilang tunang canak sugih meliah. Boya sugih udah suwun dunia. Ingat cang dugas toton kan yang cemburu nah. Nah. Masa lalu, Bang, Bang. Masa lalu. Nah, masa lalu sugih meliah nawang. Pakak nawang nah. Tanggal 17 Agustus 2017 jam 17.00. Tuh nak upacara bendera. 17-an. Aduh, nak teko. Cang, cang. Eh, pertama kali cang ajak melali sukma tunang cang. Tanggal 17 Agustus tahun 2017 jam 17.00. Sekaligus akhir dari sebuah kisah cinta. Apa ada monto cang masih ngelah kenang-kenangan. 18 Agustus jam 10 pagi. Jatuh tempo LPG. Terus inget cang kok. Pakak nawang lah. Tunang cang né pidan to yo. Ajak melali sok umah yo. Wah, mara nepuk pintu umah gén belén. Pintu umah gedéné satuara. Pintu kan satuara. Melakar ban akuarium. Woi, positif gebuh ini. Eh, cara muka pintu gén lén. Yang muka pintu sok yang, yang, lihat ya, yang, ya. Eh, pintunya tak buka. Nganggo kaki kan. Ces. Mebelah akuarium. Nganggo rénsor sih, nganggo rénsor sih. Rénsor. Apa? Sensor. Kéngkén. Melajah pintu umah, Ci. Kéngkén. Apa? Gempuan cang lali ke umah. Umah. Tepuk pintu nak lapar bangsa. Kelisang kayaknya. Dék, biuk. Eh, ternyata cai bukan. Iya, beda. Beda kan? Beda kelas. Dari pintu kan berbeda. Oh. Mara masuk jani yo sok umah yo. Iya. Mara masuk jani sok umah yo. Iya. Mara mau buka pintu yo. Ah. Mobil 100. Wih. Motor 50. Wih, masuk nih. Tadi ketos. Terminal Lebong itu lagi. Dealer itu nah. Eh, sepeda listrik 25. Ah, udah. 25. 25. Itu dealer listrik dini. Ya. Di Jalan Hayam Wuruk. Sing, lemah sugih. Yang, kok banyak sekali kamu punya motor, yang mobil, yang gitu. Oh, ada sugih tuh. Sugih. Oh, kan nawang tuh. Nang sugih saja mulu. Bagus, bungus nih, cenik. Oh. Tapi pejalanné lén. Iya, iya. Limané ping telu petayungan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Aku lain cicing, lain cicing. Kena ngelidil, ngelidil. Benyah, lain cicingé. Mesti ngomong kéné, ben yo. Das ketok. Bela nak cang. Dok iya bela. Eh, sing ada sing gitu. Eh, begitu ya. Ya kanggoin ya yang ya ala kadarnya gitu. Kanggoin yang segini punya motor ala kadarnya. Ayo, Nek. Kudang kilo nih sama selo san. Kan teko ruwetnya. Apa selo? Nak lengis nyuh amahné. Belik bungutné. Eh, seprapat nyesep karbit. Meledak, meledak. Kan, kan, sakori saksi nah, sakori pembenaran nah, Bang. Begitu, begitu. Begitu ngajak ketemu méméné. Méméné bare dajong ngoyong sedang nyait tuh. Ah. Wih, ketemu ya, ketemu ibu ya. Oke, ya. Ketemu cang ya méméné. Permisi tante, gitu cang. Ah. Tante, tiang Cita Dewi. Ya, ya, ya. Mesaut ya méméné. Ah. Beda cang, eh ya kok gitu suara ibumu? Ya coba aja ngomong lagi, tenang gitu ya. Itu ben takon kan, tante, nanti tante nggak usah repot-repot kalau sudah saya jadi menantu, tante pasti bahagia tante. Terima saya tante ya. Gitu, tante. Ya. Kok nggak stroke tuh? Oh, bener. Cocok lanjut. Cocok, cocok. Apa cocok lanjut? Énggal ya melinggih di rong telu. Eh, pas cang kéné cocok né matuan cang bedik munyiné, cang munyiné. Hah? Ya, yuk yang sekarang ketemu sama bapak. Iya, ya. Wéh, langsung ajak cang si bapakné. Iya, Pak. Bapakné di balé dangin. Oh, mau mati ya? Mati, mati, mati. Balé dangin, kaya kok mati. Di balé dangin dia maca koran. Dija? Enggak tuh kursi goyang. Eh, itu ada anak lacur. Iya. Kursi kan goyang. Ini kan pacok masih goyang. Bos nih. Bos tuh bos. Nak sugih, nak sugih. Rilek, kursi rilek. Oh iya, nak sugih, goyang. Oh, berarti cang sugih. Ada ya. Eh, jumah di pancang goyang. Asal cang ajak yuk, ajak yuk, kacat kotek. Panaké, panaké oleh pules kéné bangun. Mama! Makané. Iya, kotak, kotak. Wah! Ah, sudah, Mbak, Mbak, Mbak. Jangan dengarkan, Kak. Itu fitnah. Itu fitnah. Eh, ajak cang ngomong jak bapak. Pak, saya calon mantu, Pak. Nama saya Pucita Dewi. Wow! You is very beautiful. Is very smart. Ya, eh, sekarang lihat-lihat. Sekarang lihat-lihat di situ, di situ di rumah semua. Hah? Ini orang semua. Smart. Apa tuh? Buak, buak. Buak, buak, smart. Smart. Eh, ayo sana, ayo sana lihat di belakang ada peternakan, ada perikanan, perkebunan, banyak di sana. Adi cara dinas kementerian. Peternakan, perikanan. Eh, sudah saja nak. Pakai tone apa jadi? Ajak cang ninggalin merajan. Kéngkén. Uli merajané, Kak. Kéngkén. Antara rong telu tubuh pengelurah jak taksuné satu arah satu arah. Yén di salah masuk tuh. Ada ya? Besakih terus gitu. Mau madan Penataran Agung no. Penataran Agung. Coba luwung. Ada ya? Eh, ngelah sanggah linggah-linggah. Iya. Hah? Lén cara nyai kita ngelah sanggah rong telu, 20 kali 20. Ngelingiang Ida Betara ajak telu, mbok kelep kéné. Merikoan kidik, merikoan kidik. Tah, blot. Yén mbok linggah kan alun. Ajak selaé ngelingiang kéné yo. Man balik TV. Eh, ngawalek gén, Li, ngawalek gén. Tuh, aget adané yang ngelah sanggah nawali. Ada tongos ia maturan, ada tongos ia mabakti. Lén cara Li, ngelah Li sanggah. Iya. Ngelah Li rong telu, ngelah Li pengelurah, ngelah Li taksu. Oh, oh, iya sing ngelah sanggah. Ya. Oh my God. Tuni mau kira berangkat ke sekitar jam 3 jam sembahyang di sanggah ya, eh. Iya. Ada kocang ujung aja panggil, mesti rong telu, mesti kotak-kotak telu. Sembahyang jam itu. Oh, metu Betara dengan ngasih tiang ngayah di center tanya lucu, kata cang. Oh, kedis pesunan. Kedis pesuci. Eh, kai bebakan. Rumah kedis pulang. Ah, eh, pantes, pantes, pantes tuh diajak nengok kedis baru kéné. Pun paling taluh, eh. Ih, adi ada canang. Lain coy dia petang. Eh, adi isi belur orang gitu. Kan belur lah kedis. Eh, nah dia penting kedis, nah, nah, weh, apa kadana? Ya, tahu, kedis. Cang penting kedis luung. Iya. Yé, semang kedis munyi tip, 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 domang kanahé. Ah. Biasané semang mau iya mau munyi. Itu ngelantak boloné. Tenang, eh. Tuh, Bapak. Begitu ulian sanggah, coba langsung cang putus. Putus. Yang, yang, kita putus saja, Yang. Aku tidak bisa, Yang, melanjutkan hubungan ini. Harta, harta bukan segala-galanya, Yang. Aku butuh kenyamanan. Kalau aku kamu suruh ini membantan galongan, gempor kakiku, ya. Sanggahmu kali. Akhirnya suut, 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 putus. Nyai munyi gén, nyai harta bukan segala-galanya. Oh? Ibi cang sing lapis ngelek-ngelek nyai uyun. Oh, kowe. Sanggah, ngeling cang putus jak ya. Begitu? Sedih cang. Ulih cang ke rumah cang, majalan cang ulih Pasih Kuta kan ke Pasih Gilimanuk. Pasih Kuta kan ke Gilimanuk. Positif. Mulai mé nyai cemat nih. Kayong-kayong kéné sing merasa batis kan. Hah? Sedih kéné. Cara barong landung. Tahu-tahu berdekat di Gilimanuk. Oke. Ah. Padahal cang di punyan nyuh di alas cekik. Tengah dong. Boyong cang gitu, eh. Negak gitu kéné. Bunuh diri naé-naé. Cang pasrah jak idup cang. Udah kéné gén nah, sebilang lah tunangan kéné gén gitu cang. Magending cang lagu Dék Ulik gitu. Nyai tengah alas malah magending, nyai. Kaliwat gedé to. Kaliwat gedé. Kaliwat gedé to yén maan nyai kéné étrek, tak kedut-kedut ke samping apa? Tak. Pasti lén munyin. Apa lo munyiné? Oh, gitu. Masa kéto? Eh, kok ada né kéto? Eh, cang nak ajak cang ngomong ya. Karena cang takut. Ini cang. Napi niki? Yén niki buron nggih, yén nyak bangun nggih, tiang jeng ngubuk. Yén niki jelema, yén niki nak luh, yén kayun matangi, tiang jeng anggon nyama. Wih, aduh, cara di pewayangan. Cara sendratari sana. Yén niki nak muani, yén kayun ragané matangi, nggih punapi ja ragané, tiang jeng anggon kurenan. Adi cara cerita Ramayana gitu. Ramayana. Kéto mara cang ngomong kéto, jok langsung. Ngaruduk. Ngaruduk, ngaruduk. Beburon to. Bungut sih. Bungut sih malu. Caplok, caplok. Srét, eh, srét. Lantak, lantak. Sing bani. Kéné srét, bungut sih malu. Wah. Udah, udah, ini punya nyuhah. Aduh, Déwa Ratu. Ai, bebangkang. Ah, ini asal nyelek-nyelek kampunan, bobo ngemantek, nyai. Eh, sing dia nggak punya nyuhah. Eh, cang kan kal ketapan. Benar. Mulih cang, aduh, gua suwe sing kan mulih, mulih lu keto kan air. Kan majalan ya, kéné dicekik, bedak basangé. Terus? Ada punya nyuh. Kan ngalih kéné putran kelapa. Apa putran kelapa? Hah? Apa tuh? Rumah. Dek, dek. Kéto ukur nang dek, ngarep tolih ada nak ngeling. Ngarep tolih ada jelema. Iya, Bu, ada. Tanahé kan nyapatin. Om Swastiastu. Begitu nyaku panglima, plak, jaba unduk. Wah, wah. Ayo, Bang, pidan sing kéné bungutné. Pidan agak linggah. Tadi kan setelah cang operasi, agak nekek. Pidan nak mula agak linggah, operasi, sep, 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 ajak ayo kéné yo. Udah menjahit, udah menjahit, udah menjahit. Eh, sorry nah. Eh, kembali ke laptop. Nah, kembali ke laptop. Cang nak bajang nah, ada cang orang mau. Eh, bajang apa? Bajang. Ngeling cuma. Sing ada panak ngeling. Eh, yén di panggung tuh udah ngaba-ngaba panak, bang, matuang urus. Iya, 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 iya. Hitung-hitung gitu. Aduh, anu nih, Jani. Apa? Yang buat nyai. Wah, dia nih, Jani. Bang Adiah. Udah harus gitu. Adika sing orang. Yén nak makurenan harus bang misi man surprise. Oh, bang surprise. Nah, ini. Bang so sweet tuh. Eh, artinya cang bang kejutan ya. Bang, bang. Apa itu ya, bekak aja alam ujungnya. Sing lah mau belanja tuh. Apa, Bang? Di level 21. Wih. Di level 22. Wih. Level 23 nih lah. Adi liu, adi level. Adi, iya, ini mau belanja, sing cang belanja nah. Ah, cang belanja. Nah, dia. Apa tuh? Eh, Gusti Patih makaica. Bang nyén to, Bang Cang. Nyén jadi. Maksud dia kan kata nah. Bang yang rame kan kita. Oh, bang, bang penonton. Ah. Eh, penonton. Iya. Eh, penonton. Ya. Yang lah pegawai baju ini. Eh, dari STI Bali. STI Bali. Ah, dan juga Bali Agung. Bali Agung. Ah, penonton. Apa nih? Eh, jenik nih. Eh. Es, es bukan nih. Iya, es cewek. Kéngkén carané, kéngkén, kéngkén ke pang biyen main ngemang baju gitu, nak jadi. Jani nyén ke bang itu. Itu kan jani kan pilih jani, orang maju, orang jawab gitu loh. Oh. Yang size S, size S. Ya, baju luwung nih, main. Main. Ah, nih, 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 nih. Eh, bapak nih. Kok jernih kok. Nah, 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 sik, nah. Ini, ini, ah, ini, ini, ini. Ah, uling dija, Pak? Hah? Uling Kelan. Uling Kelan. Oh, demen ajak baju. Ini caleg ternyata. Kan kelbaan, ini caleg orang. Nah, ya, Bang, saya jawab, Bang, ya. Nah, jadi jawab, nah. Bang, pertanyaan. Pertanyaannya, untuk satu buah baju. Harus buka, nah. Wah, kamu naik. Siapa namanya? Kadek Nesa. Ah, kuda umuré? 10. Semua lah kurang. Masakit, masakit, udah, anak jenik, anak kurenan. Ada. Nih, nih, nih. Ini bang pengkeras munyiné. Ini yang lancah nih, lihat gimana. Ini celemek, ini celemek. Ya, isi, isi, isi. Dék, Dék. Jani ada terak. Di duur terak misi sampi. Sampinya papat. Majalan sampi di terak. Pas di pempatné, pas ke pempatné Badung. Makejang sampi telu. Bin kuda anu sampi ya? Hah? Bin besik. Salah. Tadi salah. Nu bin papat, nah sampi telu tu makejang di tempat gitu. Cok. Memang nu bin papat. Ya, itu nak melengsot sampiné. Jangan, jangan, jangan. Sekan, anak. Peluk, peluk, peluk. Yén nak alit pertanyaan, Bang. Jadi Kak mau takon, gunung tertinggi di Bali adalah gunung apa? Bukan itu pertanyaannya. Gunung tertinggi di Bali adalah Gunung Agung. Pertanyaan ini, berapakah berat Gunung Agung? Berapa berat Gunung Agung? Kaki bin telun di sekitar. Bang, maju, Bang. Bang, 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 Bang. Prés dulu, prés dulu, prés. Ya. Ya, apa sih? Bilang apa dulu, bilang apa? Makasih. Buat ini, Kak. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ida Dané sareng sami. Bahasa bisa nih, inggih Ida Dané sareng sami, niki wantah suksma atur titiang atur STI. Wah, bahasa apa? Mau bang ya baju, bang ya baju. Ya, nah, nah, bang, nah, oh. Baju, nah. Nah, sing lagi. Inggih, puput. Nah, dia. Oh, Segara KRT. Ya. Nah, ini plastiknya jangan dibuang sembarangan ya. Ya. Karena di Art Center harus bersih. Harus bersih. Bukan di sini aja. Ya. Semua di Bali harus bersih, bebas dari sampah ya. Ya. Ini jalan. Ya. Kecepokan kedua masuk. Nah, cepat, cepat, cepat. Yang merasa mokoh, yang merasa gendut. Ada yang merasa gendut, maju. Merasa dewasa, dewasa, ini dewasa, dewasa. Ada maju. Dia masa mokoh nih. Berat heran bener nih. Boleh merasa deh, nak orang yang merasa mokoh kan malu ta. Artinya begini. Siapakah yang memiliki ukuran baju? Bang, ya nak bapak nih ngomongin saya. Oh, bapak. Jemak deh, jemak deh, jemak, langsung Bang, langsung Bang. Nah. Oh, ini. Baik, koné kepanggil, kok masuk, baik. Nah, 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 nah. Nah, dari STI Bali ya, dan juga Bali Agung. Konveksi, iya, iya, Neng. Ayo buka baju sih, ramang dia. Tuh, kan saya bisa buka baju. Buka baju tuh, saya bisa. Baju cang, kan belos kan ibaratnya ya. Biasa aku nyai di dia muka. Ya, ini dari STI Bali. Ramang. Nih, ini ngalihan baju jadi nih. Buat lah, ini ngalihan baju jadi nih. Ya, pokoknya. Bang, plastik nih. Aduh. Ini sampah jangan dibuang sembarangan. Caranya pasti buang sembarangan, kayaknya serang. Tek, jek, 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 jek. Ini tanggung jawab nih. Anak dagang nasi jumah nih. Daun kacang nih. Anak nasi daun kacang nih. Yang kita di rumah bajunya ya. Nanti siapa sama ya? Siapa baju Om di sini ya? Nah, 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 anu, nah. Besok ya, besok ya. Besok, besok cari omnya di rumahnya. Anu, ayo, Neng, ayo. Anaknya. Tanya si tanggung jawab tuh ngelit tuh jadi. Aja masih ngelap anak. Sing ngelap anak, kok mau kiat anaknya ini? Antos malu. Kenapa anaknya malu ngelit jek sing aku ini panaknya. Jangan sing ngajak panak, main panak. Tanya si tanggung jawab, weh, tanya si tanggung jawab. Ngelit ngajak panaknya kok dikasih tanggung jawab. Panak kok nitip panak cang. Sing, tuh sing mah baju, besik ngelit no, cang tanya si tanggung jawab, weh. Sing nak ben mani cang mah, tukang mani gaib cang, cang ngurus kecil gaib. Ya. Maksudnya cang ajak, cang nak sing ngelap panak, oh, ini bos sing aku ngelap panak, itu bangun, bos sing aku ngelap panak. Nak panak cang pingsan, rumah aku, rumah. Iya, nih, iya. Nak dija lén tuni? Masuk. Kelas 5. Kelas 5. Eh, ada kelas 5 cenik kéné. Eh, kelas 5 SMP apa SMA? SMP. SMP kan nak gedé, manyana nyén basuat SMP kal kija. Eh, nganten, nyén ajak nganten? Nanang kan, Nanang. Ai, Nanang, ya, ajak nganten. Eh, eh, lu Ngasep ajak, agak gaul ajak, nah. Kak gaul ajak, nah. Kak gaul ajak. Bas pongah. Bas pongah. Mang Olo ajak, nah. Mang Olo ajak. Mang Olo ya, Mang Olo ya. Bas pongah. Bas pongah, gaya, gaya. Eh, kalau masih kecil tidak boleh yang namanya nganten. Belajar dulu. Kalau sudah besar baru boleh. Kalau masih kecil kita harus berbakti dengan orang tua. Nah, tidak boleh jadi anak nakal. Kalau sudah rajin membantu orang tua, kita masuk surga. Kalau kita tidak membantu orang tua, kalau kita mengganggu orang tua bekerja, kita masuk neraka. Kalau kita lapar, kita makan. Eh, adi dua, nyén ngajin? Nyén ngajin? Bagusan sing ngajin. Eh, bisa ngigel? Bisa. Wah, nantang ya. Nah, coba jani tapak silang pada lu batis, ah. Ah, nih, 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 ambil. Mana tapak? Mana, mana? Ci jual beda, ci tapak kulit pada, ci, nah. Naik, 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 naik. Ih, makan ya, eh. Makan. Masak, masak, masak. Panjang kanan, panjang kanan. Panjang kiri. Sekarang dengan apa-apa saya, ya. Magam, magam, magam. Eh, bedik-bedik, Nyai stres panaknya. Coba ya, coba ya. Senyum, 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 senyum. Ngelik, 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 ngelik. Maaf, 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 maaf. Maaf, maaf, maaf. Oh, aja, aja. Makiré stres nih, no. Nyai magenep tempat Nyai banyak, bah, banyak ya. Siapa? Siapa namanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Bawa namanya. Wah, Ibu Jeni. Coba saya tes kamu menyanyi sekarang ya. Nyanyi ya. Bisa ya sopan nih. Cak aé sing ada panak cak kéné, nah, udah kan nggak ada nak udah kan. Ané pikir cang banyak, Bo. Iya. Suwun né nagih pipis, no. Ah, si pikir kau, cang terharu, cang kok. Iya. Sekeluarga, buang sih oleh gaya. Buang, minta dua. Eh, jendal nih. Coba ke gendeng ya. Makedikan kacang saling oleh ento biasa. Disko. Tiang bahagia. Tiang Kucita Dewi. Tiang Saori. Yang ikutan nih. Asik. Makedikan pada girang liang bahagia. Saling kakak, saling penting. Ketipak nasi pasir. Guyu-guyu tiang kusir. Bercanda saling sentil. Saling walik. Kedekan yang ngajak Ulagung Asep. Yang Mang Olo, tiang pekak gaul. Lan tiang Eh, Cek. Sing ia stres mengeling. Tukang gamel stres. Uling dijang ni gimana? Man kéné yén sing pesuang nyanan ngamuk jumah. Ngigel ibi jam 1 peteng pragat né. Tukang gelungan kati stres. Tapi ya dua, Nak. Sini, sini, sini. Sini, sini. Sayang sama Kucita Dewi ya. Sama Kucita Dewi ya. Nih, kalah, kalah, kalah pakaian mama. Eh, mama, mama. Eh, kalau sudah pakaian gini, jangan dipanggil ibu. Kenapa? Ya, Mbok. Eh, kalau begitu, cetek ibumu, Mbok. Ay, Mbok, Mbok. Ya, ya, sekarang ini ya, ikut sama Kucita Dewi ya. Li, nenek aja gerada-geruduk, Li mesti ngajak panak, ben main, nenek, nenek, aja, Li, rakat tiga, nenek di bangku kan, tiga, Li, Eh, jani, sing jani kal bantu gas ngalih ulam agung. Hah? Bakal anggo koné yadnya. Gusti Patih nang perintah. Pang ngalih ulam agung koné kumu ko pasih. Nah. Jani beli ke berangkat jak dulu. Kon beli ke kemana? Jani ngajak dua, gian bekal. Oh, yang ada bekal. Ini jangan cang kemana balik ke pasar. Pasih, abang. Yang ada ke pasih. Abang ke pasih. Nah, nah, nah. Saya mau buka mapnya, nah. Nah, gampang. Eh, ada, ada, ada ini, nah. Ini, nah, barat, ini, nah. Nah, ini ada kemana? Mana, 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 mana? Coba, Jangan, jangan, ini saya. Jangan jemak peralatan ini. Ah, jemak peralatan ini. Ya, peralatan ini. Peralatan ini. Perlengkap ini, jemak. Pacing. Pacing, jemak, jemak, jemak ini. Ini kalau mangkit, ya, lo harus membuat. Bang Liu kan bé. Nah. Tapi kan kula sing nawang bé ukuran agung tuh ane kéngkén. Pokokné di pasih lébang pancing yén ada bé gedé nyetup ayo. Oh, gitu. Ané paling gedé itu pada ulam agung. Asal gedé ulam agung. Asal gedé. Berarti bé paus. Bé paus. Aduh, yo, ijoné Allah. Apa cang apa barang-barang, Bang? Sing dadi kéné. Apa? Apa, bé? Ini anu gini. Oh, ini kak, kak. Pancing, cai sing apa pancing, Bang? Oh, né, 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 Bang. Sing apa sih? Gila, Pak. Sing, sing, sing. Rugi, Kak. Hah, berapa, Kak? Nak boleh alih-alih lah, mabuk, pancing celik kena ni. Hah? Nak lah mabuk. Nah, ini nawang paus sing nyemak né kan. Bagus nasibé yén mah gitu di jimbaran bener kelon. Wah, oke, oke, oke. Répot ini, Bu. Yang jani répot ini ngigel né. Jalan lalu. Ayo. Heh. Jalan, jalan. Pang jelas tongos né. Hah? Tongos apa? Wéh. Misi ngabuk keker. Ayo, Len. Les kamen ya, Ki. Ya. Ya. Udah di sini masih, kan? Wih, wih, licin, wih, kok, nih. Eh, cang ngabuk masih, nih. Ternyata liu adu bé. Wih, itu lo, Ci, kelibuk-kelibuk, bé. Wih, yén raga di sisin pasih itu sing ngidang, Mang, bé. Harus ke tengah pasih, ke tengah, ke tengah. Nah, yén kéto, ayo. Lu itu, itu, bé, itu, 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 itu. Cek. Langsung keluar kiri, Ci. Ah. Eh, sudah langon, dagang nasi, oh. Cai, mokbok, cai. Sudah langon, Ci. Ayo, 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 yén kéto berangkat, yuk. Jukung ini, ya. Hah? Jukung lah, itu. Ah, nah, nah, ayo. Utang kan ini, nah. Kita ada bahan. Bahan itu. Oke. Cincin malu, yuk. Nah. Ayo, kita berangkat. Ayo. Wah, abang di tengah, abang. Omah gedé, omah gedé. Omah gedé, omah gedé. Kadang-kadang masih nyopir, kadang-kadang. Aduh. Yo, yo, yo. Nah, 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 omah gedé nih. Aduh. Aduh. Iya. Iya. Nyap-nyap kesangkut. Adi nyap-nyap? Apa mabuk cang nih? Ci pas nyebut, ci nyopir. Adi cang orang cai supir duri. Hah? Duri supir lah. Yang depan tuh duri. Yang bemo malah di muka. Cai nyopir kok ngesap, cai. Tuh. Ayo, weh. Paling doang masih, masih, masih. Iya, di tengah pasir, iya, di tengah pasir, mancing. Ombak gedé. Ombak gedé. Maka nak dibuang man bae, Pak, ya. Nah, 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 nah. Kelebihan beto, Nyai. Tara anak mancing, ini nak. Ikan tuh. Alih tongos luung. Oh. Dijo ada puster-puster ya, ya. Sret, tek, plek. Oh, amin tuh. Pasti lemah amin jadi ini. Oh. Cang di jam dong ini. Iya, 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 iya. Aduh, duh. Amin, amin. Iya, duh. Apa mancing? Duh, dulu, dulu lah. Ini masih ngerti, nak ada pasir, dong, pasir, anu, apa? Pasir. Pasir. Kecil. Oke. Baik, masa ngalih be, lulu bang ke pasir. Cai nasib cai sing luung cai. Nih, jani cang apa ya, Man? Nih, cai paling cai. Cai ulin kunian, orang siapin nyana. Jangan tukang pancing, cai kilang, kilang, cai. Wah, kengken tuh sing lucu dari dia. Dia bisa mancing. Dia sing bisa mancing. Dia nak kelaku kepercayaan Bali, dia nak mantro, gede kawan. Ah. Nak cenik ngamen jadi ini. Ini. Ngalah nyangkén pang lucu. Iya, iya. Ya. Duh. Ayo, uyang, uyang, peleng naik, kena. Tapi mal sana. Nih, boy isin sekaro sing ado genah. Kene, kene, nah. Aduh, malahan. Iya, malahan. Nah, ini alih kamu. Nih, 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 nih. Gua mancing. Enak. Bukan masjid, guys. Sing gedé cai jemak enak. Wah. Ngames nyut lah boleh minum. Cuma nang gedeg telepon. Kalau bebangkan saya. Kampung ama jus budian. Tuh gini aja di sini no. Ah, nah. Apa itu namanya jadi ini? Tuh. Kan minum, sih. Jangan sing tanggung jawab, ya. Kan minum, sih. Weh, wantelan, amin sih, wantelan. Mana wantelan? Pas. Ini ada tongos, ada. Cocok kok, nih. Ayo, tongos, ayo, tongos. Mari tongos, sing lu gini aja kene, serius, serius. Yang icang mancing madak-madak, pang mang popcorn itu. Oh, ini deh, Bu. Ini deh, Bu. Wah, wah, cang, cang, mang amin popcorn, Ci. Sing, kok cang. Cai ngamah. Ngamen, ngamah. Cang aling-aling nang kabun asa bungkus sing ada. Maju, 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 maju. Aduh. Jadi pulang orang lah, lo. Cai, sakit nggak sih? Aduh, adik kesian. kesem buluné, yo. Wis sedang main. Eh, memang nih, dini nak mulut tenget, kan. Jadi, gara-gara tawang sih nak ngawag gitu melulu. Duka Ida Sang Hyang Baruna. Oh, pidan ini tawang. Nak mabangkes sisin jurangé mati. Masa? Oh, oh. Wah, sing melilit yo. Wah, mati. Tuh, ci kéto. Lo domah cai nak ngalih selat nih, bikin mati. Ih, adi kéto. Usah ke bebas ngalih selat, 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 terus. Para monto. Cang di désa, cang ada nak teguh sakti. Tembakan bedil sing ngéngkén, kénéngken kelawang sing ngéngkén. Tapi mara kena bedil di muncuk kukunné né. Muncuk kukunné? Mati ya. Oh, ditu kelemahané. Eh, pas ngas, ngas nih gini. Cetak, kena tembus ngas nih. Oh, sing ngas to. Nah, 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 nah. Nah, coba sih. Oke, di tengah bumi ini macam-macam. Ngas itu orang ayu. Aku cara buduh-buduh jak celuk kena. Hapus. Nak orang buduh. Nih. Begini bawa pesu tangan nih. Jok, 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 jok. Mawe nih. Masih, kok jago. Habis sih, habis itu lah. Lah, sing wani, kan? Saya tadi aku orang-orang. Aduh, makelo kéné kéngkén adan ulam agung. Apa kali ulam agung? Apa sing ada sih? Sing ada wani. Adi, adi masih segenyul-genyul dini. Betul. Sampai ngejelek ke center. Berarti sing ngajar. Terus, Bang? Jadi unduk ini grogi ngirim nepuk nak liu. Apa? Ada, ada, ada. Aduh. Batis cang ilang. Yo, batis cang ilang. Ijo batis cang. Eh. Ada sini. Ijo kan dia dong masuk. Eh, sing banyak marah. Weh, serem. Lengkap aja si main. Jadi kéné. Adi-adi, adi dini ati-ati. Adi ada jelema mai ngusak ngasik segara. Enggak. Ajak lu. Ané besik ngobok pengidap. Ah, ini cara empleng sih. Ini bensin nih, kéngkén nih. Apa kadut nih? Pasang lagi. Parah. Jadi kéné. Ada apa? Nawang ada apa? Sampah. Ada. Mentongang lelu. Ia dini ngusak ngasik segara. Padahal suba ada Pergub nomor 47 tahun 2019 tentang sampah. Di manusa. Di manusa masifat raksasa ya. Raga raksasa masifat manusa. Jadi kencang yo. Panggil mulai. Hai, hai, hai. Canggih ini dia. Oh, tuh, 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 barang tuh, Cing. Nih, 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 cair mirip nih. Oh, senter nih, nah. Senter. Mang Olo, Mang Olo. Siapa ngamen tadi, kok? Mang Olo, main nih, Mang Olo. Cing, apa permén sih? Hah? Apa permén? Cing, iya, mancing, ah. Cai, ngayah. Ini permén sih, gak senap-senap nih, nah. Oh, masuk angin. Oh, iya, nak kena permén, no. Oh, sih. Oh, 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 ini ngamen, ngamen. Ayo. Ayo, sidang bae, kok. Kayak bungut. Nah, nah, nah. Dak telu, nih. Dak telu, nih. Lu, betul. Saksi. Kau, nih. Sing deh, nih, isu, nih. Cang deh, sing, ah. Nih. Si berakus tuh, Cina, sini. Bangkit, ya. Oh, bangsat. Telu, sak telu. Cang, nah, sing apa, Nan? Hedok, Kak. Eh! Ini, Bang, ini, Bang. Ada, ini ya, Cing. Sing sing mabuk. Ini kok, sing tawak ilangé, Nur. Ora ketarang, Bu, ya. Apa, Dok? Sing tawak, bisa nol takut, Bu, ibu. Ibu. Tiga keren aku, weh. Tuh, ulam agung mirip, Bib. Mirip, dong. Tuh, anu tuh, penunggu ini tuh. Ini cara. Cang lagi. Cang lagi. Oyong, oyong, apang pangnya seram-seram tuh. Ibu pas seram sih. Nah. Oyong, aman. Duh, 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 ya. Oh, gini, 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 gini. Yén lagu tuh ngapa pancing, nak sing ada bani, kok, nih. Sing ada bani, lagu ngapa pancing. Sing ada, yang penting lagu itu kan berbuat baik, anak angon upakara. Oyong, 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 oyong. Oyong. Sing nak macano. Sing macano. Yén cang sing ada hujan, cai. Angin mirip kecil. Sing oyong-oyong, sing karen kuning iki. Ada bé gedé nih. Itu yang gedé mirip tuh. Ini. Ini sih. Eh, pakai ini mana? Hei, jangan mau mancing, ini, Cai. Oh, masih ngerti ya, ini sana. Eh, tuh. Salah, salah. Macam kencing. Yang bos, yang bos. Waris kene no. Lau, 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 lau. Ini sing pengen mesikat dulu, eh. Apa ya, dia sih sakit, yang tak panjang, seram-seram. Panjang, seram-seram. Mbak Deng, oh. Aduh. Woi, Pak, lu kene tuh. Nah, nek gitu, cang milu masih sih. Eh, yén suba kene sing bani ya. Oh, sing bani. Yén sekarang mendit, yén sekarang mendit. Kamu, gimana? Eh, bani. Zaman apa seram-seram yang ini penunggu sih, saya udah bani ya, kena bani. Ah. Ya, bos, senang, apa seram ini, saya bani. Adi, Bon, Bon, temuyur, dia apa? Nah, iya. Eh, eh, adi ini. Jangan apa tuh dulu, orang biasa. Sing mana kene? Itu sing ada. Terus asal Sukawati apa sih main ini? Nah, karuan yang penting seram ini. Yang berseram, ini sih kok ini. Pasti ya teko, Pak, Pak, yo, yo, pasti kada tiba. Oh, oh, kenapa ya? Halo, halo, halo. Boleh halo aja dua kali pes nih. Hei, kok ngajak ku, ku kan. Ayo, Gen, ayo, Gen. Hei, Ci, Ci, hei, Ci, yang tadi ban, tadi raksasa, berdiri nama. Apa sih gini, awak Ci, mesti mesti garis-garis, cocok. Cang, bukan utang, nih. Iya. Jelek, bukan tak pelik. Hei, raksasa. Jani Ci sing hari ini. Oh, jani. Sana ada nak, nak lu. Nak lu. Au. Nak lu. Nak lu sik. Nak bocok sik. Au. Nak kerasa. Eh. Nak bocok sik. Ya, di tengah pasih nyimpang kalian ada usar itu. Plung dari situ bacak itu ya. Usar itu. Au. Oh, di tengah, Fred. Ada perempatan ke kiri. Iya. Ada lampu merah ke kanan. Ada jurang celentungan. Semua, semua. Sama lah, pusat, sama lah, pusat. Nah, alih lah, alih lah. Iya, raksasa miskin sih, kan. Nah, betul, kan? Oh. Cang. Ayo sukane. Apa ya, Dek? Bye-bye. Bye. Bye-bye. Yang kok ini kan kagak tahu. Kalau kenapa serem nih sekali? Apa sedok pasang sih? Biar coba ada teko nasi, kan ada makan, kalau makan. Aduh, ada malu. Tinggal, tinggal. Ini, ini, asal ini jangan dulu, nih. Ya, sing. Ini asal aja. Iya. Masa ada pakai getah? Getah pakai kalian perang. Ayo, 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 ayo. Dia, dia nggak ngomong, nggak ngomong. Gedé dia dulu, eh. Dado-dado sanuk ci. Apa tuh? Orang ci ngalih bé ke tengah pasih, léklék apa luluk kalau ci. Tinjau. Itu di sana Semawang. Hai, hai, Jelekoto. Lah, dia tidak dulu. Ganti, ganti, ya, Ren. Eh, boleh jadi aing gua paksa gelap ke bawaan tadi. Iya, betul, betul, betul. Ongkon ngalih bé boyo-boyo jemak. Awak tiang Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih, tiang matur niki. Eh, Gusti Patih. Nika wau panyuruhan Gusti Patih. Wéh. Patuh jeneng. Angon si gedo Gusti ni, angon si gedo Gusti ni. Eh, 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 coba ya, coba ya. Kena ambul marep itu. Patih, eh. Apa ni, Man? Apa ni, Man? Eh, eh, Gusti Patih. Mumpung kurang yang sing ada. Wéh, sing ada. Itu ni, eh. Ijo. Mana kamu? Ini nah, udah nah, milu-milu, eh, satu-satu. Oh, ini agak sama di Patih tuh. Eh, eh, ini, ini, ini satu Patih marah. Patih nak sing kalah, yang Patih kan malah harus tegas. Lembut nak, dia nak depan yang kumis tebal kalau Gusti Patih. Eh, bidan tunangan tiang, dia nak tebal kumisnya Gusti Patih. Tebal bidan. Oh, kalau suat tiang dia. Tadi suruh ini. Kene ya munyi. Oke. Ini dong. Loh, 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 ini lah sesuatu. Aduh, ini, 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 ini. Sing engkeh, eh, mumpung sing ada. Gusti Patih. Kak, mana Kak? Oh, Kak. Sing ada Patih kesiap-kesiap ke. Ah, Gusti Patih, ini kok jaket, kok jaket, eh, Gusti Patih. Sing trauma Patih niki. Jaket, eh. Tegas nak Gusti Patih. Yén Patih nak pulo gagah, ulian trauma, ulian tuni, tau. Ini, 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 ini. Eh, Kak, ini orang, Kak, nah. Eh, Gusti Patih. Sebenarnya sing nemen ya, Mas. Jelek, ayam. Ai, sing aku. Eh, boleh, Man, kalau coba ulang. Eh, Gusti Patih. Sesungguhnya, Gusti Patih, cintaku tidak dengan dia, Gusti Patih. Nah, saya jadi kata, Nyai. Kan, kan boleh tiang ulam agung. Yé, woi. Uling delod ci klicak-klicak di sisin pasih sing maan delod ci. Nak kéweh ada ulam agung mau ci ke mana? Eh, pekerjaan poleng ci. Gustin ci ané mepet bungut ci ngemah né, Bu. Yang lali, aku lali, lali, ampura. Maan apa ci, maan apa ci, Mak? Boleh ya, ya. Bedik, bedik, kan, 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 kan. Bedik, bedik, apa entungan tiang, ngalih? Ulam agung sing maan. Kan maan. Tuh, kanti sing maan bisa buung mamargi yadnya. Buung ya, eh. Tuh, jangan ini. Yén kéto di Pekan Badung alih, eh. Di Pekan Badung, milih bé apa, kan? Bé, anu aja kéweh. Kan alih bé, alih gedé to lah, masa sing ngidang di botol. Ya, di Pekan Badung bé pindang, nyanan. Nah, betul kan, yang mau nyai alih. Nah, yén cang kok kena ada raksasa, ben gitu. Bisa ada raksasa. Pasih. Men kéngkén aja di pasih aja ada raksasa. Kéngkén kadang nak kéto ceritané. Eh, takon. Mesti pakai jadi awak itu lulu. Eh, yang itu lulu. Oh. Sungut dan lalu. Lalu. Yang orang. Ai, ané pelih, sing raksasa, ané pelih. Rugi ci dadi manusa, bikas raksasa, kadi rasa raksasa melah jiwa. Nyak ya mabikas manusa, nyak ya nyangga pasih, sing luwih bikas raksasa. Cai né pelih. Mas pongah. Sing dadi manusa, bikas ya raksasa, mula kéné bikas. Marung pesu kok peno. Eh. Lo kéto. Mirip Agung sing aman. Mangkin punapi niki carané, punapi niki? Yén kéné tunduké lek saking pabalik ka puri. Tugasné si malu orang kasih bagia. Kenyataan sing lantas manapun. Ya, kéngkén. Bakat limo. Oh, né, né, né. Ini, ini, oh, né, né, né. Tuh, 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 tuh. Wadian pinu ya tulis kanan, kanan situ. Nah, mangkin, mangkin atuh punapi niki kita? Oh, sawang, sawang, wang, parab, tuh, kanan. Oh, bocah sing nawang. Iki. Eh, siap, siap, siap. Sit down. Sit down. Rakriana Werda, tumiba yata mara wénten ing siring jagat. Duh, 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 duh. Iraga mamitang nugraha titiang Gusti Patih. Bah bangun kadi rasa titiang ngutut uli lampah pamargan Gusti, ya. Aduh. Kadi ngajak kuluk mriki, Patih. Nah. Ya, ya. Kuluk. Ya, ya. Apa ngajak tuh? Ya, ya. Suba mau vaksin rabies. Ampun, ampun, ampun. Eh, bukan, ya. Nyén orang kuluk. Tawang kita apenan, Mas. Kuluk, kuluk. Allah. Aduh. Jani tiang tua gumanti jagi pacang iring pamargan Gusti matetegal malih. Punapi pamargin Gusti, nyak rahayu sampun polih ulam agung. Manut kaya kaya rengkeh wacanan sira narasine para wonten ing Inggih, matur. Kati rasa natan mampi polih yayu tinggi. Inggih, yakin kan polih ulam nika. Rai ngiring. Adi sing bisa-bisa sing maan, kan maan tiang bene gede, cenik-cenik, cenik-cenik, nika. Ayo, ayo, lanjut. Wang ngulati gati ni kanang ulam agung, wang prasida ju Rakriana Patih. Ngluluh kadi kebos ulam agung pinaka pirantining yadnya, ané cén kadén madan ulam agung. Patut nika. Tawang adané gompah. Alih mangen-angen sang werda. Uduh! Mamitang nugraha titiang Gusti Patih. Kémaon sadurungé titiang matur, titiang nunas agung pangampura. Boya ja tiang itua nasibin segara ten wénten manah titiang kadi sapunika. Cai mapasih jak makejang, panakan, pang nawang, apa kasuksman, apa. Inggih. Pang sing icu-icu gangsaran tindak tuan wiwéta, yang ulah haluk majalan, kasuksman ulam agung pang tawang. Yén alih lingga karta ulam tebé seketé ya. Gitu. Inggih, patut. Agung, apa madan agung? Napi agung nika? Sing setata agung tebé. Ada masih agung cenik. Pak Agung cenik, Pak Agung. Agung itu cenik. Yén ngelah ring seloning ané aji sastra ulam agung to, bé sané mautama luwih, sané dadi anggén pamuput yadnya. Bé sané mautama kadi sapunika Gusti Patih sing gedé-gedé. Mangkin kepah ulam itu ada né madan isin tukad, ada né madan isin pasih. Nggih. Yén di tukad apa ya, wéh? Ada nyalian, ada udang, ada bé deleng, yuyu. Apa ning yuyu pas ada. Yén di segara, ada bé cenik-cenik ke bakat-bakat usan to. Nggih, ada bé gerang, bé kakap, né pinih utama. Ané pinih agung, da madan i penyu. Nggih. Oh, penyu ulam agung. Da muda penyu kinucap ulam agung paling segara. Apa maka nimitanian mangkana? Napa ni penyu panjang yusa, ya, bisa idup adi yéh, tapi ini di tanah. Bisa idup di darat, bisa idup di tengah pasih. Awet, awet. Awet, awet. Oh, awet. Abadi, abadi. Oh, to madan ulam agung. Oh, kadenan tiang té paos ulam agung. Patuh ida kala nangunan ané madan yadnya, pelinggih menang, ada ulam, ada simbol penegak né madan pedagingan. Apa isin panca datu, eh? Napi nika? Ada né madan temaga, ada selaka, ada waja, ada emas, ada permata, utawi mirah. Yén pangastawan Ida Sang Hyang Iswara, selaka rerajahné wantah bé nyalian. Ada temaga, ya, panugrahan Ida Sang Betara Brahma, rerajahné udang itu mesti rerajah. Inggih Ida Betara Mahadéwa mas pripih kowe marajah antuk alam. Ada waja marajah antuk ibu simbol né madan panjang yusa. To mawinan piranti itu ngalih sikut né madan ulam agung pang teka dasar wewangun. Kan wau titiang mapenang ada yang bene gedé nika. Eh, pasti mana beton boman, ben katuntungan ya. Katuntungan ya. Sing mapan cak takon, mapan bak penyu dilindungi. Sing cak bani ngomong. Jani kéngkén carané. Nggih. Iya, nyo pang sing pegat di Bali. Ada asing-asing né karo ulam agung itu, wenang lestarian. Patuh cara nyaga pasih, ekosistem laut, pang nyak idup. Nggih. Jani harus jaga kebersihan pantai, kebersihan pasih harus jaga. Saking dija anu nyumunin nyaga niki? Nyaga pasih, pang sing ngenyi pasih, do di pasih yang nyaga. Maprateka. Nggih. Ada né madan di luun, di apa, di luar, no? Ulu. Ada di ulu ke, karaosan né madan Segara Gunung. Tuh, pang presiden itu ané tukad-tukad itu sandang bersih. Oh, yang tukad itu. Kalau nyaga pasih sing untung lulu ke pasih, ke tukad tuh yang untung lulu. Kan dados, ye? Memah ya tukad itu ke pasih. Banyak konsep di agama-agama ngajakin né madan segara ukir. Segara pasih ukir diri ngaran gunung. Pang adep di luar kelawan di tebing. Yén dot di pasih, anu, rahayu. Yén dot di pasih melah, di gunung apik malu. Patuh cara nawangan Gusti Patih dadi pemimpin. Yén dot panjaké pang bakti, panjaké pang makmur, iratu di luar pang bisa ngaba raga. Jadi mak gaé korupsi dia kan. Segara ukir pang tegak anu di déwék raga. Tawangan Gusti Patih punika prasida nyingkap. Sané mangkin bapa nak ngelah jani ka prakanti dini, sorohin nglayang, sorohin dun bhinéga. Ragané leng tunas prakanti, pastika wénten. Pang pragat seken ya. Pang pragat jani ulang ni dua ya. Yan kadi sapunika luir sadnyan sirang Rakryan Nawaka, satinut yaya teki sirang patih, kajuling kapak ngatan munggul, wipalayanira mapah kayu yata mara wonten ing wana, lamakané sida teti segara kateka-tekening gunung. Yaya teka pinaka sana pangukuh keta yata gati di kanan kuada. Mangkana segara gersih di kanan catur carita. Om Santi. Baiklah, Bapak Ibu yang berbahagia, demikianlah kita saksikan bersama Rekta Sedana atau pergelaran Bondres Bali, Sanggar Tari dan Tabuh STI Bali. Kami ucapkan terima kasih atas kehadiran dan perhatiannya. Akhir kata, acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.